Si tia si tatou tamal nei tai au. Au wala I talo sanga. Ai li amataina I le tatou maftanga nei tai au. Olo ia ile tua I so se mea. Ai lei vo se me whaingata I le tua. Talo I le tua mo fa malo longa le tua I se tatou tama. And I believe we are all going to see him pretty soon. E umaya. Toi alu le toi vai. Ia le tatou tama masiaki langa nga o ia lai orphan. Ai wone I whapole ai se mawhawhos ngata wone ave me ia whaima me ia whapena ona tapunia I lawa ai I le tua mana whamurianga nei tai au. Praise the Lord. Vi ia le I nei tai au. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vi ia tama, vi ia tama, vi ia tama. E matango fie oe le ali. Pese mai e. See you lima nei tai au. Hallelujah, glory. Le pogisa wa sola. Le pogisa wa sola. Gatete le si ufofonga. Gatete le si ufofonga. Pese mai e o fogia oe. Pese mai e o fogia oe. Hallelujah. Let's sing it again. Hallelujah. Eu fofogia tu ile. Na command nei tai au. Faz a talo mo tato tai nei tai au. Hallelujah. Tato loto le nei tai au. Tuatu tato tamate tai. Tato tau sanga ia ili amataina le tato mautanga nei tai au. Leia se mea I whaingata I le tua. Tato tu I le tua, tato ave I le tua. A se mea o whapena ona. Ale tonu ai ona tino le nei tai au. Ia, le tua ia lo soifua, le tua lo iaila na whamano longa. Praise the Lord. Si ai au lima li nei tai au la tātou te talo. Ta mā mātou te tu whatasi li nei tai au ai le amataina le mātou mātanga. Ona mātou taritonu e le eise mea e whaingatai hati oe. Ai ua mātou whataina atu le mātou ta mā au auna. Sia mātou tamate tai o ao I le nei tai au. Pa iane pa ifo ao. Se e whamalolo, se e whamalosi lona tino. Tusa ma le mātou mawhtanga pe ona e sila fia. Ona mātou I loa le ali ie tele o tu lafo ina lava lau au auna. Lo o yo ao lau au auna I le nei tai au. Mātou te tāpua I mora mātou talitono. Mātou te tāpua. Vi ia te oe I le nei tai au. Ua umana e whaia lau whamano longa tamai. Ko ila I ole vi inga ia te oe. Ono lo swafa Yesu. Amen. Amen. Tuina tu le sunga le whiwhia ia sam. Hallelujah. Tapua ia le nei tai au ma le whiwhia. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Glory. E matau tia la vale tua le te au na le tai ole nei. Ele e se me fa popole ina ia le tai au. E te tapu ai mare pia ia te ia. Lego le tua ele lei la vaia. Hallelujah. Hallelujah. Mas eu não patina na netaya. Hallelujah. Be oi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ole atatu ole au de pese. Ole etu ole olonu foa. Ya ai fa felo ai lo so le nai ton. A what if fa popole ina o le tai au. Le anga te le lo wa tua le te au na yai. Amen. E pato le tua. Mana ko fuanga I so se time. A tona visili gia la ma fa. Ele visili gia le tua le te au na yai tai au le nei. Alofa ta lo foi lo so lo to fina lo sinale le tai au. Fa lo to le ba tango fio le tua. Le te au na yai tai au le nei. Praise the Lord. Woo! Hallelujah.
Hallelujah. Glory, glory, glory. You are worthy. You are worthy. You are worthy, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayale nei. O pa ia mo mamalu. E la lo mo le pa ia o le atua le utato ia di tayale nei. Hallelujah. Pe mele Isaia le nai fast full mal cholu. Full mal valu mal full mal iva. Aua tau te mana tua mea na mua mua. Praise the Lord. Aua foi le ma fau fau I mea ana mua. Vai mai pauta. O te faia se mea fato ai lo. Nei. Woo! E tupu e nei lava. Tau te leilo aia. Alofa Tunoa. Tau te leilo aia. Praise the Lord. Me vai la piang paia le atua. E moni. E wha maoni. O te whaia se ala I le vao lafu lafua. Ma vai tawhi. Praise the Lord. I le nuu nau mati. O te leilo ia se o le tai au le nei. Mai le ama taino le nei wha moe moe. Se iau mai le nei tai au. Ke le mama lampo po le mea wakumula wako. Awa be wakumula wako. Walau tala ia te oi. E se se le ako ngaka sau moe. Praise the Lord. Pai mai salamo se lau lo fito na fai mua mua. A fai e lea tina I over fale. Ke loi mai mau kaimi. Pai mai ngalu lu e fua. Ale atina na e over le ai. Now na leo election no winga. E mata la fua. A e tu e le tai ole nei. A me se le ma fau fau. Le alofa ma le anga le leo le atua. I to tono le alofa Tunoa. Tonu spul mal tupu tau sanga. Wa ai ya tau le lei. Ele o ma. Hallelujah. Ele o se kalesia le alofa Tunoa. Au Yesu Keriso. O ia o le ulu le kalesia. Le o tato manui ai. Hallelujah. Si ya o lima le le tayo. Ta pena ya lau viinga. Te di mai lau loto. Hallelujah. Oh, we worship you, Lord. Oh, hallelujah, Lord. We worship. Yes, Lord, we worship you. We glorify you. We magnify you. You are Lord of Lords. Hallelujah, hallelujah. Praise.
Hallelujah. Glory to God and Israel.
Hallelujah. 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 Ilengal wenga lo nam chao peaceful maleon. Salo che malama ile chao le nei. Au chalo mavivi sila ito chono le fale pui pui. Paulo masila. Mawa mai ole chao le nei. Esai uma. Ifili wa mea. O vai, o lima, o le tino. E ngala le pula le fale pui pui. Hallelujah. Ava no le ngutu. E ava no le ngutu o tangata. E mai au no vi tachala ma vivi le atua. Te loi, fai mai na tulai mai le atua. O le taimi na tulai ai le atua. Na lulu wina, pa le fale pui pui. Mama chala chala le fale pui pui. Malo siango le viinga. Amen. Hallelujah. Mena ya te oi. Le tama le sina. Le uso le sua fine le whanau, au na le atua le taiao. Au te tuma maina lau vi inga i le atua. Le anga e paua leo le mea tu lai mai i le atua. Le anga e a fio le atua i lau vi inga. Praise the Lord. Hallelujah. Tapua ia le taiao. Tapua i le nganga le sauro tonga. Tapua i le nganga le fia fia. Au na ia se mea whain whalavelave ia te oe lau tapua inga le taiao. Alanga ia te ia. Vai Lord no famaoni. Hallelujah. Woo, glory. Thank you, Lord. Yo es amada de Chao. Hallelujah. Oh
Hallelujah. Glory, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Au fea fio ai. Le nganga o la fio le mene. Se watu ia lava I mātou. E le tai le atua. Le tai au le nei. E le lava la mātou ngai o inga. E le lava la mātou walanga. E le lava le ngangana le tangata. E whala e ai oe. E fa pulu oi oi. Ta matau o se mea I longa ai. Ai matau te tutu le taiao le nei. Matau te tutu ma le ngatete e le anga e pa ia oi e le atua. Pe ana pe atu le taiao le nei tama. O ala pa ia. O le lalo langi le nei. Ei fo pa ia te oe. Amen. O le chupu. O le ali. O le chamai whababau. O le ali o le filemu. Le atua le mātou te tau manga iai. O me o mai lo mātou wala. O mai o mātou tino. O tau whaleanga le fili e whaleanga inai mātou. Ta mama tau te le popole ai. Le angolo soi fua oe. Mai le vavau. E o I le whavavau e whavavau lava. Ta male ne taia o se oli sanga le o mātou loto. Se nganga fia. Pea na whetalai au auna le nei vai aso. Ngā lua e ma le fia. Vivi ma le fia. Vai mea fia. Ia fia tanga tauma. Le anga e mātou te maa losi ai wha le anganga. E te pua inga lau whanau le nei tai au. Whawhetai au whamanuanga tama. Wa mātou tali sa paia. Wa mātou talia ma le anganga whawhetai. Whao ia lau vi inga. I mea uma mātou te whaia. O no lau lava suafa Yesua mātou wala awa le tai au le nei. Ala langa whanau le atua. Amene. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Chula I mai pere tai au le nei. Amen. Masane o le whaeta male tala lea. Ao na malanga mai Samoa. E tu ua nao mātou. Ia, e le whapea mai tamai. E le whapea la ualu ma awe whaunga. Le iad whaunga I tono le neinu whanga. Au na le atua. Lo ia I le whaunga. Au wala nei siringi ai lo mawhau whau tai au le nei.
La tatou sauni asu le upu le atua. Le upu fa malosi mo e ma. Pe no fa tua tai ole nei. A fai wa kumula wa ko nga sau mo e. Se le ako nga sau mo e. Sa ka nga mai ale extra las. Ai ku le las ngai lalo wale. Nga la kumula wa ku. Ya nga ya lula ya wale nga ako nga ya so koi. Amen. Praise the Lord. La tale team le tatou. Le pese le nei tai au. Ya la fa pe na tu watu le tatou. Fa malosi le nei tai au. Mo le fa wina le atua. Ya le sunga ile. Fa ye mangalia ya fiwa les. Ya o ya na la chom ta wina ta chou le tai au. Ya le atua. Ta pena ya lo locho. Ta fi se le. Glory. Hallelujah. Tafe au fa manu yanga fela no lanua ele mene. Mato te talo na tia le tangata ali ali le mamalu o la ofi. Amen. Mato mantua tama eli el ni tai au tama. Faftai tele ai lau fa malalonga. Faftai lau fa malalonga. Faftai lau fa malalonga ave sau pati e vi ia le atu. Hallelujah. Amen. Ia. Patala was selling me out of Tapa wa isa utala mata ngo fia fa taila wa team. Wow. Amai se pati mo le tato team mai ni. Wow, praise God. Wa isa pati mo le team. Elo lima umai le ito tonu le fale. O te lo pena sa u te eva pena sa ya wa na le pati foi ya mo wa is foi se si me. Hallelujah. Emmanuel ai se loto stangata. God is good. All the time. Ele leile atua. Ia fatalo fatu le malo le fapotonga vi ia le lisu te ta ile ngata fo ilea. Hallelujah. Ole maftanga vi ia le lisu ngale vela utusto ina. Ia ma aus fono vi ia le lisu ngai fa fe ngai ngamo lato faletua. Praise God. Hallelujah.
Hallelujah. Vi ia le atua mana e fo tala fereti le na fai ana po ana nafi. Mana ai sau te saili sau laka ma iluma mole moa fo e alele ai lalo le tuai. Vi emo ia mo pe praise God. Ai pe lolo a. Hello? Ia. E te pe ma fa ke oki ma fa manuanga le atua. Ia, vi ale. Mana ia pe ato e sui mai fai sina lua mai ni au me mai tua o te vi ele sai mai le vel fa tai le tua. Praise God. Le nei te o lo manuel tatou te ma. Praise God. O lo manuel isme o fa le tonu. Nei to fa pe po fa le kong le fa le po fa ia po se me o ai el to ina po ni ona ma fo nga ro mamau mi ia le tua. Avele pa te vi ia le tua. Me le no fa to ia te auto mai to te la unga. Ia le o taro sanga to ato mo te la unga o ye ni me fa auto ia lo pe o alu ma fo to lu len ta we fereti le aso a e po alu ele ma fo to ina avel parte vi ia le tua ia le li fa tai le tua sai se me lo to so i fua a wale fo tanga le nei vai ia fo no tanga fia fo no tanga o le te no le o ama le mau a inga o le tua mo ti mo te lo ta po ono on fa i po ono ole oa ole atua mana mau a inga ole loto malie male ami o tua. A malie lalo loto il nei fontanga. Wow. Ke lele o sola e alu ma oe. Ai a fai ete, o te rofo tauna e fia lo wa ai mai atea. Io elia le utu atu a. A konga yo le mafua anga le ngo fai e itama. Mai lo o funga mo wa vai ai sel vai fi au. Uma le leia le si ato pa una sau mai ia ile istalenga uma ia ole o te awa ia a o to leva ia elia nei tai a ke le fa pe a ke le fa pe a sorry o fo elia io no walu le fono tanga ile no walu le fono tanga ile tausanga lea no fa longo ile tangata lea mai Alaska. Fa pe so te fia mau al fa unga le ya elia te fia pe o elia fa longo le ya fa email tus pa ia ta fei foi le ulu ta fei foi le aba ta fei foi le u ona of nga kai I of la tati ai le fa unga a faila na e now praise God. Na enda una le ofati ate o Alaska maa ta fe mai le ulu ta fe mai le ava ta fe mai le u ona of le no foi of a faila wa mai ka un po paki mai pati mai God is good all the time tau fai ala of aso uma e usu po wa tali le po ata mai I a ula kama po aka le e usu e levan wa tu seki merka maloa so le oi meo ke le yo mo fang fa mangongi no nga le ofua yo nga wa nga mangongi ke le nga mangonga le of yo praise God lo batali ile esele e songa e va ai yo lava ia vi ia le tua bo sau fo I kama ya ke ka fo tale ka pe nga ko lava le ke nga ya alu fainala fa tu le ai o le meno lo to ai felo tina e out. Hallo, avel pate vi ia le atua. Sau fia ile mfono tanga ile nei vi ia le atua. Praise God. Vi ia le fai sinta mai tala te tele ia onga I puapua. Tele ia onga pela wali ia, tele ia onga I puapua. A ola u faalongo no wa onga. Ola u faalongo no wa onga. Mea uma tau tala ia elia. Mea uma ia le o ke la unga ai. O te la unga ai. A ele o upula ia elia. O te sau o whaalongolongo o tilo I le tuspa ia. Whaalongolongo tilo tuspa ia. Whaalongolongo tilo le tuspa ia. Sel mana ia le whaalongo a amitu ana ia. Whaalongo le mana ia le te mana awhia watu ati o le hata lea. Mea tonu ale no mana o ye amitu ana I amatanga o le lotu. Mai vai o le whaalongo a amitu ana I lea ia le Pentecostal nei. Avel pate vi ia le atua. E sili le whaalongo I le taulanga. O le whaalongo le toi ina le la.
Lea wai ba ia il Pentecostal nei. Na whaalongo au waru popo o le umu I lea tai au ma lea tai au alan whanau. Ka pia fo ia ta mea sa whai at whaalongolongo makiasi au si mangeo. Whaalongolongo ia tiro. O tamai e launga vi inga. O lea wali e masenga launga mai runga. Ma elia. Langa la o no whaalongolongo I Alaska. Eke mosi aku I Alaska. Ia avel pati e vi ia lea tua. Praise God. A lea la wa e tutua mai Alaska. Hallelujah, le nganga gele kupe ko swa u. Ia se fai mai sau ia te au. E te le sau ma se ofu asa vai lo tu si le fiu. Avel pati vi ia le tua. Fa longo ami tona ile o batu tato la un le wa. E sili le fa longo ile taulanga. Pola me wa sau mo ke fai kaulanga I no. Fa longo ile nganga o le tua po le mele ke fai kaulanga. Hello, the ELLE, praise God. Whaalongo lea ami tuana I, hallelujah. Na wa aino I tangata e ingoa, hallelujah, praise God. Ia Elia, tala lea ale, pe ole melanga whaia, mamai ia Ioane, whaauta I le maa moe lea tua na te ave ese. Ai whai atu, halu loa tangata lea, po le kangaka lea o, oai le kangaka lea, oai lea maa moe, io elena muli ai. O le whaalongo. Nā laina I loa, e mua whai maso o anterea ia Peteru. Le ntato whaalongo e o wha malama tama. O le tala lea Ioane, ese vava ainga ale au whai evangelia. E mua la whai maso o anterea. Ai langa o anterea tanu lana. Lona wala auina. Ai langa wa ailo ia Peteru. Oka. Malo vale oso vale fiki vale faalia vale okale mau vale ke lo wa va mela o pepa le pa wala ka ko la uma alo wa va mel pepa le pa wala la uma va imang mi po ka kuskus yang le ele pusa vale le i alo mana ia pe vai po la to inga fa vale le te fa vale ai lunga fa tanga le tu alo Mana ia lo whaalongo I ia lele ia lo te watu se mesi introduction mua lea e te whaalongo na whaalongo I ai to ina lea va ai ento ina le no fasino I ai aluno I le atoa to ina ina va ai wai America Samoa ia fe tau I whanga alu ma lo ke kau fian mo le mawar ko ingo ma ai whanga alu wala ngona I lona loto po ia se whaamanu yanga mo lona tama hallelujah a ola mai ma va ai atu I ai Lena na ba ia tala noa lo I tangata ia Elia fa mol pen faina talo mo ta moe tu lo lava ta moe ami tuana ia la ititi ami tuana I termina hallelujah ho ma termina Elia e ta moe al to ina ia vai me seki el ko inga hallelujah pe o ta to seki kenge mako ku al to ina hallelujah tai pe ia Elia ia so la ititi Elia avel patevi ia le tua praise God hallelujah Alu tau eselmana io, whaalongo eselmana io, whaalongo le tama. Tama le na amata I lotu. Au whai atu fo le founder o le lotu. Hallelujah, o le ele lea. Langora kanga halu, au mai whai fi au. Amene, avel pati. Waiva aila o le kanga kapiko I makua le ko kongo o sa whainga ngei. O le whanotanga le nei. Aisea, o e whatali le atua. For those who are waiting for God, for winner, renew their strength. Hallelujah. For winner, malosi vai malosi ato ina. Vi ia leli, ele atua. Praise God. Vi ia leli il nei taiao. Ta uloa vai ta otua, ta ultina, la il fai fi awul. Halo amai. Uman tatalo, ai fa mai fa longo le tala le watafe mai ate ai. Mai le nganga o le tua. Mai le invasion le te atu nei. Hallelujah, a deeper flowing of Holy Spirit. Hallelujah. O ta fenga o le nganga pa ia, ta fenga lo loto o le nganga pa ia o ke ruanga lo ia ke oe. Aola o melen o sau maha. A foi no fatso se me au te vai o te sau e ola I lo loto. O te sau apalai kongola o ekalesia. Sasa I lunga o ekalesia alu I pepe a koa le lua masinga o la tipa flow pe ia mako mau.
Alang le mau le tus pa ia, ave le pati e vi ia le atua. Taimi ano usau e flow, pea me le tonu le kalesia. Hallelujah. Fa tu ao, ngole lo tu le ola fou, fa fou ko wolanga koe fa fou, kai mi uma renew. Ave le pati e vi ia le atua. O mai lo wolanga. Ma ole amatanga le fa longo. Ta ulo long tina fa mai tala le ta fi fa mai le tala lo matua o Queen Mary le ngol ali fa ya ba le a ava aila ya sa u fia ta u yo fa ya ba fa tsale so ya lo sunga fa ya ba yo fa tali mai ia lo ta mama sa malu ta ya ho yo fa so le ai o ke man mak pasese yo ia le tu fa am ia fa ta ia lo fa ya ba ali le fa mai la ka masala ai le aua nei toi fai so to lua le anga le kalesia salai o e alula e afo e lo mi vai o eli la tatia yona elia o e alu lo mi vai o elia tu pe le fai fi au fa mo le makua fai fi au makua le tino le mafau ai sili le anga fa mo le o ke ko fai me se karta penga ka ke misa Ave le pati whaftai waita o oe o stangata whautua le lei. Vava ai mamau mena no whatu o toi ina. E iei toi ina o le kalesia. Ai langa o oe sa e whai mea ai tamaitia onga ia. Hallelujah ma e aia mea aia tamaitia onga ia. Na mafua ina lua no nofo maroriana. Hallelujah. Sa tuli mai e lon tamai sauea onga. Ai whale tonu iau kuka. Le lai lai ngota o toi ina o mea uma na mata ile lotu. Hallelujah. Lai ei malo wingwa. Lai ei le ngo waita waka sile ka ngaka o kengi le a mitona o vini tu lo ya so ia. Ia vi ele tu pe sta mai le fo ele vini fa tu la oso. Ia faile mea tu lo la vala sunga va venga. Tu lo sunga va io vi ele abre bate vi ele atua. Le ngana o va ya so ia. Tasi fo io e fate teine ia tafa o la titi tafa wa sa fa fa lo tafa e alu ala tafa la wonga i lor kama o pes o le ai se mea io e alu tafa e o ki ar spenar kama loa io e la o ki ar sa mala fasio ia avel patevi ia le atua o le fa longo a mituna i fa penga umal mengo o fa longo i Alaska ka nga ngo ia Elia o falong o lai fai atul po kalame lalo i LA. Ke le lo kongur ka o mele vi ele atua praise God. Falong longo ale ele o io ile la unga tangata. Male o pulanga fa onga e te falong e ko singa oe ele ona o le pator tangata. Ele o le malosi o tangata. But the power of Holy Spirit avel pate vi ele atua. Hello? Ela ititi asfas pepalea. Vi iele ali, praise God. Falong oi lea, vi iele atua. Malo pu ea a toa. Ia maria o e falong mai bishop, pe a falong mai, vi iele atua ta oto pe lo moenga mai falong mai se maria lau moe, ia watu lo watali ia mai oi ole me watupu. Lea ta wa ma ole vai tatu ma futa matama. Ele masani na hala tamaha i se taimi whapea o le afalfa po le wha po le lima. O le taimi na wato e ta oto wa umalanga stari malanga por ka whaika umalanga kuspa i le kolu moe loa. Whato a uwalu wala ele whale le taimi o te tāpena ilma lo wala mai whasio e a se iwa e professor whale enga la tātou inu ti e malatoi ina e whako ala kuro e whato aluatu to ina. Ma aia o le la o te loa te mea uahala la o la ukama lele whaiangiang kāpenga penga ngā lele mai oi Amerika e sau whako a whailanga kāpenga ngā le pōngi hallelujah alo i le pō ana pō le ua te i mai malatoi ina e o anei wa umana whaiona la wa umana inu o tau mawhalati a le ua halu i le sunga i le ao e au le ao ia sau e au mai ia le ainga mai oi i vai te le i to amua po le au malanga fo i mai Amerika ia e moe mai ai o au moe atu i
O la no foi lunga no fo no fa tu mo insama wa le wa uma ma ti ale ma no fo ma fai ma ona la e mo ula lava o le au mai e tauna mo e fai au e tauna a wa le o se taimi le ala e fai au pe no fa tu a ala il taimi o le iva fai ona la e al watu to ina ya fasio ma ko kaulanga lo a o le taimi le o le tala fe ngai vi ele tu Fatuloa sa'u faiata mafaisanga malolonga. Hallelujah. Praise God. Ia ai. Ai leise me pole ate i tātou au tova. Ai mea ia te au leu tova ia Elia. Avel pati. Ia le li. Praise God. Hallelujah. Ele leile atua. Ele no whaalongo i tala al to al faltua ia emi. Elia. So ia ki whaamaua lunga. Hello? Amu ia oe wa e maua se tai wha maua lalo ma le loto mau lalo. Awe lau pati i le atua. Praise God. I ia le ali. Elia asonga wha maua lunga. Wewe me wale ai kamaki ako lua kamaki le fuko apu. Fuko a amakanga. Fokwa e ia kamale o Elijah ai wa matua hain o le tala Elia fiu o ke le fia fa longo i se la ungas fai fi au se a poko au e fa longo ya o ina o se taimi le o se o le no ngo ka fia ngo Elia nga o ngai Amerika a fai fi au umal assembly of God e la unga ile fiki pe a o kele le onga ka po Singapore a onga tutuila di a of Elia o le mafau le Elia aya ele fia fa longo Elia pe ala a o el kankala no fa Elia ele fia vi so mafau fa to ai loa nei Elia tuulon ina wa fa ma wa lalo na loto amu ia fo ile tina avel pate vi ile tu Abel pate vi ia le atua. Ia le ali. Praise God. Le la to va isi va engona. O upu ia na ta ofi lo loto. La ngai fai fosi o fa ma walunga o ula ko ia oka. Ai le o maltus pa ia le o va ai ile tanga tai ma fai le tanga na tu ila lona loto. La ngai e yai loa ngai fai longa wa ia ke oe. Ia le sa o. Praise God. A fai fo ite wa pe fa longa tatoma. E sa fo to fa matala tu ia te ola na tala le. Ko va ela no tau fia mai me ia. Ile iva sulima fa ai unga tau sanga iva lima. Praise God. Hallelujah. A ma futa ma au ona iva honu fa pe. O te so se mea o te fa longa el to ina le. Ia le ali. O se fa manu yanga i lo loto mai le atu. Praise God. Avel pati vi ia le atu. Le fa pe wo fa atu ole nga pa ia wo fa nga ele nga pa ia le au na le fa mal tu si hallelujah praise God. O ele fe nga o to sia ma o to tolu sumartasi tu se Jeremia fa ipe to su tasi nga ia fa hallelujah. Ele ole fe nga na o wasi ma o to o to lima ma nga i mai ai kupito. No, that is not a covenant. A ole fe nga fo o te sia o te tu ai la tu la fono yo to loto le si va enga le mai e le to e o atu le tasi aya te fa longo le mela ya o mai ele nga pa ia mai lu so atangata amene fai sau fainga ia alu tangata o fa manguia ya ke oi le fo kan fai ya la ko e fai sau fainga e le oni au fainga fo ia le ia to si attractive mai oi hello a ole va ai ina ia le pa ia le atua i lo loto ia fa vanga ele nganga pa ia lo loto hallelujah le launga ma o le ase me le wa tafia fo ima oi ave le pati vi ia le atua praise God ele le atua i taimi uma o le tusi masani ia le ali tusi aluka lo mza o lima Hallelujah. Ya ole wa tato fimla
Pe te la tua ia luka mta opuni mo ke ala kulo e kaulo kole simenga ia e kaulo memorize ia verses or tuspa ia. Hallelujah. Ai mai se mau la unga le fai au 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 preach. Hallelujah. Luka e lima ia na e tau no e fa tu e tau loto tu le upenga ile loloto. Tu le upenga ile loloto. Ia le li. Tai aole sa Yesu. Ele ongo Peteruanga ilu markau mua. Po fea kua ma sia walofi mai le motu o tangata fia fakawia, fia fakau seia, fia tau mafa seia, o me tau siaina i matua. E tasi ale va e famo mo e kalilaia atoa. Hallelujah. E tuli po fea la vale matafanga tulou. Hallelujah. Po Tiberia, po Kapanaumi, po Kensareta, e kuli e kangaka. Langol professor. Limitation is an invitation. Ngata lo malosi. Ala e whaau ele atua. Amen. Ele tangata watila fia ele atua o tangata. Praise God. Tangata e manuia ele ngaluenga ele atua. Ngaluenga. Hallelujah. Mafasoa ele upo ele atua. You are blessed. Hallelujah. Man of God. This morning, sons and daughters of God, led by the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Alaiva ia tulai sau Yesu yo. A tangata tonu ale lafi, o tangata le sau ia Yesu. Mai tangata umale au fai ma tangata falolongo. Pau ale o tangata le lo Yesu. Mana e langale fai au le. O la tal fai au. Avelau pat. Falongo ese i tu ai nga fama talanga o Peteru. Hallelujah langa lo winga le tuspa yo te lopo ele sa failan tala. Hallelujah le sa sa no ele sunga ya pala ta sala. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Vi ele tuam. Tusipa ia tele a tu sia uma me o tuspa ele o fila lolang. Hallelujah. Ele fa fele la lolang e fa mai ele o fikuspa ia avel pati vi ele tuam. Aya. Praise God. Mafu anga e fa malosi mai ya Peteru lunga leva fa malosi mai les fai au fia ango 1,000 pastors preach this topic to ole loto le upenga. Aya e foua aisha fa mai Yesu atu sia na meuma ole ka. Aisha langa aho o ina whaalau teleina ele nganga pa ia mea uma e fina ngalo ia ele nganga pa ia e vi ele atua o uma le poko o feo ele poko koso le pengale yo le ai kuku fa per le picolea o le va kauma kaka mai o ko yo nga yo inga ya Peteru se le kamale se vai mai maka kuku va per le va fele koko va fele poto le ai ma se mea I le ataiao le ai ma se mea ai sea fa ngota I le poto flesh tino fa ngota I le tino so se taimia te fa ngota I le tino fa ngota I lo poto I lo wiloa I lo watamai hallelujah lo waiga o fataita inga le a Yesu ya Peteru. La lewa ngofo mai lau kama poko. Ua, ta felfa ua I ta fole ora ba. Avel pati vi ele atu. Mana o Yesu e fa vai Peteru, ile meta ua o le fango ngota mai Yesu. Pita. Kelu, makaula ngole li le lo pekeru. O Simona pa Yona. A wala nei na halu le tuspa ia ya Peteru. O Peteru o le rock. O le winga le upu po eleni le winga le upu eleni ata utala tangata eleni le papa natural but pita
Amen. Avel pati vi ele atua. Praise God. Leo wana fonofo. Wale ai se atamai. Wale ai se malosi. Ua uma atu lea ngava. Aya. Lale wana fonofo to atasi. Ua mai leo ako kanga. Afe pekelu. Afe wale loa ale fakanga kuya kulea mea kuya kulea. Le ai masio ngongo ilunga. Telu. Se faonga. Wa uma na faonga le va. Hallelujah. Leo mana o Yesu e fai loa ia Petero nei mea ina ia e titilo fai fe au e fa pe na fo il tato titilo as a basta. Hallelujah. As a shepherd. O se leo mamoia o e foi o le fai fe au. Hallelujah. E leo ina le lafu vi ia le atua. Praise God. Pa va ai tato Yesu Petero fa ngalo va. Fa taila na mo fa ngale va. Fina ngalo Yesu tão totongi tele o tatou fa nga me a istangata alu ta vale nana empty ala ku ai o ai avel pati vi ele tu e ko ngia le u kuar ka vale le fa amole mole o tatou ai mai se ala tatou vai fiau vai masanga e ki so se kai me fa ela ko vai ngala pem fa ngu fa nga ko la ko au mai ka vale fa nga lo aya ele utuol ta vale si ainga ala walu fai fe abo lon vale amen ele ngata fo ele oele te fa longo mai hallelujah tele o taimi tamale fui maono hallelujah le to te fa longo pis so tele o taimi hello ia malia fui maono so tu lo vai avel pati vi ele tu praise God ta te ia to tali ka lilia kule ka vale sole oele la ko ka vale la mau me fui mongo o ia felan cavale ala le ku e kulo io fa hana wala fo spensing avel pati wala fo spensing ava o makeli ka la wala fo spensing o masang ia ele ngatal tama au fa pena fo ila mi oltina longa winga la fa solo ko fa au fa mole e mo mia Yesu e totongi avela o pati a umana faonga ale foi umana faonga o ka se kai mikele tangata ole anganga ngakela ngonga le meta un fai wasila fia Yesu la to tongi lo ba hallo ele ma fa wina Petero ma ale fi aule au ma ya Petero hallelujah tate va vai fa mo more se kongi me aka ngaka ye ka ke faonga avele pati ele leile tua I taimi uma. Praise God. Wakong Petero tu ile loto le upenga. Amene o le ale winga o le me le tongi le va ele ngata ile o mea fa le nganga a faia o le te ile papa o Petero o le ata o le tino nga le lala o ma o sia le upenga a le anga le upenga le anga le va ai sa le ke le papa e fa ngo ka tino. Amen. Leo o Yesu, hallelujah, le fai va tau taua, a well-known fisherman in Galilee. E tau lo peta a Petero e loa a to e sostuli manole. Aya, ta Alofa, le wa ave Yesu, tu ile loto le upenga. Praise God. Ina wa tu le upenga ile loto, vi ia le atua. Te iloa o e te whaalea nganga loa. Te whaalea nganga loa oka. O a mea tutu ai a ngai mai, o a mea whaingata ai a ngai mai, o a whesoa ina, o a whamalo losi ai sea. Wa build lo whale I lunga le papa. O ai le papa o Yesu keriso avele pati evi ele tua. Pati. Build mahalosi tuma. Te lo e tala tamalo, wakei. Watei ili tai aolea. Mga onga leo Yesu e whailua ia te oe pen whailua ia Petero. Ke whangoka lo ile nganga. Whia langulangu wai. Lau sila ma lau tilo. Ilea I whamanu ianga lea tua. Hallelujah. So se mea te tua e o I lau samali. E o I lau tautala. E o I lau vai e le ola. Hallelujah. Praise God. Fomalitala Mosese. Se manai ana I fale tua ia pe mata ata. Pe ana mata ata. Ai vai la kau foi maka aka o fale kua.
Ai langa la o marita e aka mai ai e kai mi e alu alu sa kai o tava atu wa tauno nga o nga fufonga. A o marita e ata i te mi uma. Avele pati e vi ia le atua. Avele pati. Praise God. Ele leile atua. I te mi uma. Tu i le loto. Hallelujah. Le ata o lo ngā ioi mai le nganga pa ia. Te loa e na tō tuli il tamaloa. Iesu e. Alu ese ia. Maliu ese ia mai mato. Ua o i loa a confession. Te leo tātou whai tātou tautinonga. Te loa ese ale mea ka o le testimony, ese ale mea ka o le confession la ua uai. Once you confess, that is what reveal in your heart. Se me wa whai loa. Mai e lau loto e tautala. E overflow i lau ngutu. O le loto e talitonu ai. E o mai ai le hola. Male ngutu e o mai ai le hami o tonu. Male ngutu e tautino e wa overflow. Le mele ngā yo i lau loto. Wa whai loa mai e lau loto. Male ngutu e tautino ai. Leu e kau kingo o le mele kau mai e lau loto. A wale ke ia e kau kingo e lau kau mai e lau loto. Se me avele pati e vi ia le atua. Avele pati e vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. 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 Ele leile atua. I taimi uma. Yesu maliu e se vai tau tinonga. E wo lo nge wa wale le anga ile ai. Wo lo nge wa wale fa pe fa ma wo lunga o lo fa nga. Se manga lo ka kinga. O ile nge au fai wale wo va ai nge le anga le fai wale nge o lo fia poko. Fa pe a wo le ka ka ya le wo lo hinga lo fia poko. Fa mai Yesu e amata ile aso nei. Na e maua tangata e avele ele ilo wainga. Hallelujah. Mai lau tau tinonga e ola. Ai ai ala te mi e mamotu motu ai lau tau tinonga. E ai ala le whalonga mangongi le anga lau kau kingonga whai. E toi whasia oi lau tau tinonga. Ia le ifo inga kau kingonga mai e ama. Io e kei hau e whamisa misai. A ola wa kau kingonga whai. Aisa, it's not from your heart. Leo o fet tau tala hilo fofonga. E mai lo loto. Avele pati e vi ia le atua. Fiang kau kingonga wa kau kingoi. Ole Yesu maliwe ulongi. Si lo mi mika i kangaka. Wa ulongi lo fama wa lunga wa mangakwa fa penga wa ul fa kau kai le faskali la ia. Wa fa pia la banga wa fa finge. Fa penga la fanga we o scholarship oi via ma ngal we ngal le. Mo mi mika. Hello? Io e ia e loa o oe ana e whaale tonua. Langona le nai loe pete. Ia o mai loa e la tato tatu le si tatu. Whaatanga mai amo se lua minute e vi ia le li praise God. Hallelujah. Ia langa lenga amakaraka ko loku. Ia se pati mai pia o e fia. Pia a maua foi se mea e whaamanuia i le atua i lo loto. Praise God. Hallelujah. God is good. All the time. Ia le li. Tu ule mata le lang ol mata sa kaio. Hallelujah. Praise God. Na ave ia Elia mo we lungo le mata lo ai. Ia no foi atu le solo que vai kwele kai ia nga yo mata. Vi ia le li. Praise God. Mata ule forza ngata le na mo muafa ia Yesu. Kai. O te tu ia te oeki. O Peteru oe o te atia e la ue kalesia oka ke loa oe wa kua ke fai au kua fai kako ke kuku le upole atua. A o le meo le pio la yo kako wolanga. A o le meo le fia marosi la ya ke kako. A o le meo le tatou tau whaale. Nga whapena ele whapela o se meleang. Leanga this is what the Bible, hallelujah, declare and what the Bible decree teaches us. Le whatonu mai tatou. Ele whapea o se meleanga. Ia e whapea sole. Fapea uma umea mea ngo wa maka yo nga amaka le ki fa lo yang a fa yo e a lo nei ma nei ia a fa fa Yesu o te hati a ke lo ke so i fo lai lo Yesu nge ya so uma pau a lo faku lai lo Yesu na ngor tangata fa va tangata tausilo na ainga ka kua ka au Peteru. Hallelujah. Vi ia le atua. Praise God. Wo lo ai Peteru. Papa. Peteru oi.
Lo wainga. Mea mua te mana o whaelo ia te oile o langa o Petero. Hallelujah. Ole o langa foi na sata ola I foi ta ita. Hallelujah. Mole o langa whaalia vale. Kele whaalia vale. Se e whafonga mai ai vale I o ke kusia mai. Whaalia vale. Fiki vale. Malo vale. Fina vale. Oso vale. Wala vaia vale kako ke o ni kai au. Pau me lo wa po fele vale le te. Ai a fai o ia te uma whapeane le te au tama. O kangi o vale uma o fai kau o leo ke poko. Ha leo ke valea. Hallelujah. Praise God. Mea tau ole. Hallelujah. Whaalia vale. Ma Yesu. Whata oto Yesu le tangata. Hallelujah. Ele tangata. Le loto fa mangalo pe o au una pe on tala tu spa ia suma valu tu se mataio mi ia le tu mai le Yesu praise God ile wingon fa mangalo ai oso a Petero se mo le fia kama hallo fa mo le mole tato wa o a ti a kono o ke fia kama fa fia fa mo le mole ha un le fa evangelia o el to ina o au ke fia kama au e ke fia kama le kai kai amen amen ele leile tua Itai mi uma. Vai lá para Yesu. Hallelujah. Ele wingon fa mangalo ai punga Petero. Falia vale manga o ia valongo mai foi. Wa makanga apalai le ko ia te yoki o le malo ia ko aki ama. Ele o tala no Yesu le terminei. E mamao har terminei la ko o ia yerki. Hallo? E ho so tu Yesu ai punga. E fa fiala fa mangalo lo uso. Ele itali Yesu ilanga fesili. Aya, ai koe polili ai pekeru. Koe polili a koe pekeru. E fa fiku. Pa ia tu ia, ia leli. Se mo falia lia vale. Au e fa longo fa mai lo matai se fa taita inga lelei. Hallelujah. Au e ki fa fia poko, au e ki fa fia kamai. Tele, hallelujah, mo falia lia vale. Avel pate vi ia le tua. Fia falia lia aku au so. O ia le o fisili ia Yesu. O ia le ofisili le koinga, o ia le ofisili le faifiau, o ia le ofisili ia le atua. Au le faafitu ai faafitu nga fulu ni fitu. Ia le la wa saule me le famangalo. Le ainga o le atua. Praise God. Le wa limitation is an invitation. Me le yo o ia. Hallelujah. La ia le atua o fatonu o faifiau o Petero. Ai sili ata o lo utu mo fola le upo le atua. Sili a te tatou te langona. Awale, whaalia lea vale. Praise God. O lale si vale le fiti vale. O hele sao yo. Whaalonga kula uwale, whaale kongu le waa. Hawaii. Yo ke o whaalinga Yesu. Ai vai aku. Hello my boy. How are you? What te ilo vai about Yesu? How are you? Ui, Yesu. Hoso fo ile kam. Hoso fo lan melen ka ok ngi. Ia nga Se ka ofi mai la le ka ua mai la me ka ole fiti vale. So le anki ya le fo so este. Yesu. Wa fo fa pe o ye makua o ia le o. Yesu la sabadia. Yesu fa ka venga. Tele tanaka o fia saba vale. Fa mole hallelujah ke mango ko pe ke yai. O kalam lo wa inga mo mia ina ia esa vali lunga o le anganga pa ia. Po le ale lo loki ke sa vali akua o ame uma hallelujah apa ba ya o la sa vali o afita maso wa o yenga halwenga le tua o afa fita uri e ke sa vali ya. Ke sa vali ya. E ke sa vali never fail. Ke sa vali ya. Te sa vali o yeni fa fita uri lo wa inga. Hallelujah aya. Le wingo le fiki vale a fai o ia te oilo langa fiti vale ia fa mole o ainga se fe au na le atua mo oe fina u vale aka la kuli makai ale wala ku Yesu male apa vai fufui I vai o yoange to fai al nei fa taita inga le lei fufui le solo I vai anterea. As so okulon pekel. Ai, master. Pastor, no. Don't do that to me. No. I'm your son. No, I don't like you to do it to me.
Hello? Hello? Avela upati ile atua. Awa ke faya se me fa pengale ai. Ole awa manga nge yo ai lo chokele manga ke awa. Petelu. Malo ale kaukua. A ule mulumulua oe. Ele ai so tofi fa tasima o le malo le atu. Le me ka ore ke ma fale. Le me ka ore ke ma fale. O kale fia shine lunga le master. Fia shine lunga le fai fiau. Fia shine lunga le maftanga tina. O ame au me ke ila mo fia shine. Hallelujah. Nga fa longo afa ma Yesu. A ule mulumulua o ele o ka vale oso manya o fia fai coffee. Male oso mai ois. Fa longo ska mai apa vai fa pea. Yesu, au vai, ai pa ulu, fakai, le fa fia ngal pa waris ka mai apa vai. Keu ma fale. Ai vai le malele aku a falongo. O le me ku o le mele sa ku o coffee. O ya o ele tua. Ole o so va ko ka male ko fo ke ka ya ke ha u la ngofo po e fia fusu ma ke ha. Ja, avel pati mo sui tai, avel pas af tai. Li ali. Praise God. Hallelujah. Praise God. So vale, la uma ko kasia ko lua. Praise God. Ja, mana fo fa tele atu ni si wala vale, wala va ia vale. Whatever ke wa fa pe ko se ma wa ko wa lo fa vale ya har fa so o me ya le wa ma wa ko wa ka ha ngai in limitation is an invitation. Hallelujah. Abel pati vi ia le to ngatalo marosi. Praise God. Oso vale vi ia le tua. Praise God. Te lo ngata oso vale elo lo pe fa fele meta oso vale. Tau le fo Yesu le ua. Wo lima o si kaulanga ma fika. Hello? Wo lima aya. So le oso mai al kamalo i ku. Ma aya o yaisa un kama ngaifi. A o yaisa kama i popi fa mole fa moe awe ke ku ia i kanga yo kwa fakafa. E kasi sau kala ai male pe lepe loko kangaka iau kala i me fai kongole e kale sia ko kongolo wa inga ile meo e ho ilo fale fai nga luenga aisia ku ese ngaka mai popi kwa ese ngaka mai ngai fie ke fea luai maoe o me ngai masangi is fa finge pe fe kai o hola ko luis kam hallelujah fe ai matamai ngai fie matamai ofu vai pupu hallelujah o me na fa fine oso hallelujah a le kang ar ka mai popi ar ka malo. Olha. Esme kau su el fua o le ku. O Yesu. Saka ko you have oso ko ka malo. Nga ka mai ngai singa wa vai. Pe eu I oso ele ruma. Yo ma yo ye nyau ta mai ngai fi oso nga. E te ata mai nga ke ku ia les ka ngaka. Yo o tonu ya mai se mo api e fa ngai e va ai loi me ai e va yo oi ai ma mo oi ai e ali e mai ali wai kala wapi yo wa me ai ma wa yo te va ai al tamale of asilia tele nona ai a toa ya me ai ai yo praise God. Hello e mau ai tonu me ia ai me se foi ele ka ke mai le fongo kanga kali komu mai tali tonu mai oi wa utia le singafa o lai ai me tupu I tonu oi singafa tali tonu mai. Hello arsi vanga siva mai ya arsi oi faku arsi vanga siva mai ya la ko wa oka ale kamus fa pe ola kama I ya o kamar kangkala ko se fa mole. Hello mo ngai kama I mea ngai le popile na o sompetil mo le so vale ai sele ko nga mea o le nga mea so ko ale ka ko feo ai ali ka a le la ho
E ke whelua I me manganga ai sea fa pena leo la ai sea la fa le Tunoa pe te fa pena leo la ngale ka ke iai e una tato fa alo le nganga pa ia hallelujah ka ke la ngonga ha me o ke fa ko ia oe mi ele la tola fa ko me ka sile fa umai le hallelujah praise ave le pate vi ia le tua mo le mea le o le oso vale o umale o le malo vale oka se fala mas o koe va ai ko le lisi po haleluya alu atu le lisi si inunga lo lima o le mawai haleluya ko ya fela si se lima ana fai atu nei o yo to wele yo atu tu fagas fulu tala ke vai le wai o le lima pe mo falua ale la fai ku le lisi le o fele lisi le fele me o nei me le te mawai ko ya fe uma le ale lima le haleluya vi ia le tua o le mele ka o le malo vale oka simonai ia Yesu asia o lo Yesu la tapena ilungo le satau wa manao tele satani e lulu ya tau e pe yo saito ai o te fatonga ya tau o te fatonga ia te oe ne I mavae lo fatotua o ie ke lo ai o le akale le mo o e mo o ke lo la unga ia ke oe o le ke la unga ia ka ko mo le upo le atua fa malo sia I ta a o oe pe ali ua oe o ka le levanga ke muli ia Yesu kai levanga ki a ko ngua le fa mo Yesu a o oe pe ali ua oe vai le ili ua o kangi va venga na fai o kan hita mau a inga na fatu aya le ai se me oye praise God hallelujah vi ia le atua praise God le tato ia va inga le ole malo ole oso vale a Yesu ole hal me lo ko malo vale le me le malo a e karia ku ngi vai sole se ku le tato nganga a sauta nga lo la fai ia ma fa manuia le tu ia ki o nga o ka ko ale fai launga elia ata ita ile leona haleluya le autau leona e fai ina ile autau leona e ta ita ile el mamo na o ka ko fai uma ka ko faku fai uma ka ko loko ma ele ku fofo e ko le sau ke nga lu le ngi fa pe yo wa uma me ma ko ngu ma le pele pe ya ke au yo hello ele leile atua I taimi uma ele leile atua I taimi avel pati vi ia le atua praise God lo so mar ko inga le ai Yesu awe fa penga ole me ke alwai Peter will follow you. Peter will with you. Alu ile oti, alu ile pu, alu I fea, o fea la ke vai me elu e kwa le ulo uso. Ele ku fuar ka ko ainga. Wa ainga la wali. E ka usonga la wali. O kang ya ufa makalanga. Hallelujah. Paloma tala Yesu. Peteru. Falongo le malo Peteru ele divini moa ile pone ele divini moa ile pone hallelujah rooster not crow this morning awe fafiki you deny me ke le loa we fafiki me ke le loa hallelujah na ba ai fafiti o me muri a falongo Pepelo, malo vale, fichi vale, oso vale. Allora, avela un pace via le tua. Ele lei le tua. Limitation is an invitation. Hallelujah. O ma ia te tato. Praise God. Hallelujah. Hafitana yele apostolo nu ese vi ia le tua le makanga longa olanga fiki vale ma uma ya me ya Paulo foi. Malo vale. Hallelujah. Falia lia vale fiki vale fama afina vale oso vale malo vale. Aya ina uataia ele ali. O ai e oe.
o au o Yesu le Nazareta. Mi ia le limitation is an invitation. Whamanuia le atua ia te ole nei te atama. Whamanuia lo wainga. Mi ia o te amen. Amen. Ia tua tu le noa, le usia Sam. Mi ia le atua. Praise God. Nabe tu fa pa o mai lau. Au le chai au. Ia o le ala tatou. Fa solo tu tatou session mo. Le tu le noa tu la email le chai au. Fa maru silosi na yo vai fa silosi o lima. Sa une mo le up for la le tu le chai au. O le tatou session mo yo le sunga ia. Fa fenga ia sa le session na me Australia. O fa maru silosi lo tino mo fa silosi. Au sa no le fa evangelia le chai au. O mangkual kai mi o le afa fo ile ofa. Amen. Ko ke mangkual vai kai mi nga wala ai ma se ta vale to sau se awala. Sa fa ngala malo New Zealand Australia helicopter vo ie fa pa ua ai me Alofa. Fa pa ua le o sa vai sala. Ai vele alu or kuli o ngu e. Po le ala kanga ke le alo pa. Ya ko o meu apa moa, ma ko apa moa fa pere o meu apa moa kanga laisa. Ya alwa e resiva desi helicopter fa pa ua e I palauri. Ya alu de kuli palauri. E ko voi. Ya o mea fa manu yanga o le fa ono le tulanga le pangati o sa mo na vai tau. Ya sau le helicopter fa pa ua e resi kanga sale moa. Alu de kuli ka sale moa yai. Ya ko voi ya. Ele mai ya fa manu yanga le fa lenga fai me Alofa mai usi le mascari. Sau le helicopter pa ui vai kele. Alu vai ya mako vela vai kele. E kele vai kele filme. Papa umo mola I vai kele. Alu voi le kuri ale, vai kele ia kunga. Ia le mea kasi o apa moa, kanga alaisa, kanga suka, o kanga susu. Amen. Sau le helicopter. Pa ua si kanga me Alofa I vai kele fou. Vai alu foi kulia vai querer fogo. Vai o alguém ali olha a cala nela. A cala com. Se olha é mo mai fa fo mo vale. E olha tu le chai ao. Olha o povo mana tu olha tu le chai ao pena fa longo yai. Ya ave ese mai ya che oi. Ele oio se vale. O oio changata na faia ele atua. A o hina chacho. O a tangata poto, o a tangata whamanuiaina, o a tangata wala au wina ele atua. Mō lana ngā luenga. Mai sau taulanga pati na nei chai au, e walu atu mat whaalolo, le sunga whawhenga ia sa le sesiona, ia mo le tātou session mua. Praise the Lord. Via le atua ni tai au. A me le tue fa ave se o pati fa molunga vinga o le atua. Ia o te le lopo le almela tue tara nor ni tai au le matango fia le upu le ua. Sa no ele sunga le whingai whai evangalia. O le na fa malosia le whai evangalia le tele o vale le nei tai au. Au tatum ta upu nei tai au se sen mua o la fa malosia le loto. Sau foi au male uka ngā loko sau mau ni tai au pe ngā kele le vale. E ile loto ele elea. E ile loto parpala. Loto fa maualunga. Loto fa sausili. Loto le fa mangalo. Tele yo mau loto. A te tonu ni tai au le fimo le tatou fa moe. Limitation is an invitation. Ele yo ole tatou mta upuru nei tai au le ngang maulunga e moli le ngang whaptai. Ire nei tai au le sunga tai fa au le tātou ngā luenga. Anor nei awa no tau whauna tula e o tō luma. A wheloa ire nei tai au. Tamata tai leo pa au mai nei tai au. Awe se pate vi ai le tua. Ia a wheloa i fo i le sunga. Su tai mai whartua. Ia whae ia au tustusi o tātou ngā luenga, sunga te ina ia sa kai o mai wharitua, ia senga i te ina, ia mai se fo ile sunga le te tupe, te oloa, sunga i te ina ia whasio mai wharitua, sunga i te ina apostolo whai evangelia,
mai se senga o whawhenga inga mo la tu wharitua. Ia whawhiloa iri ne tai au le suafa manu malo Yesu Kiriso. Le ale tu e tele antara ne tai au. E fua fo i tala no atu i lau nofo mai ne tai au. I le yoane lon ta upo e ono le whautu e tato wha moe moe le nei fo i fong leusu na fongo. O le tala noa o te amai ai se whautu wha pere ne tai au le loto. O nei, le la tau whai atu e ne tai au. E tolu a tangata i e tala noa i pe wha tangata e wha fo i loto. O le loto mo mua le loto wha vai vai. E ai le tangata le a Filippo. E o lan tala noa e. Tala noa mai pe ona whaalongo la mtahina o le tātou whongtanga. Tala noa mai vai vai lona tala noa, wha vai vai. Ai oso mea ni tera o le loto, wha malos. Mai e iai ia le tamai titile i. E te me kau ki malos e voi te me kau wha vai vai ai. Ai panga lea ai longa ai mawhai o ngā tupu le mea. O le loto lona tolo le loto whaitalia. Ana le yoe le loto le tamaititi. Ana le vai ma lia lo na loto e tu wantu la na lanchi le mawhai o na o le loto mulimuli o le loto whaftai. Na o ya ao Yesu, e mari tu spai o na yosi le ama ya whaftai i lo na tama. A pe ona tau whai rene tai au te le loto. Au loto i e whao te mai rene tai au le loto whai vai. Ma fu na apia le loto fa vai vai ona pe ona tala noa ma mention so o tato fong usunga fongo ma tama fa le anga ne tai au ona o i e ai le vai vai. Our perception on me te vai ai o ngai limit ai le tato lo le atua. Pa ona ngalo ya te o le upo le atua, you can reach beyond your limitation. O le upo le atua e o le mea ele o ai lo vai. Pe ona tato iai ne tai au o mai le tala i le tato talinga whalongo. Sa tato tu le whato tua. Beyond our limitation e a apa le atua whamalo lo le melo iari tamari ne tai au. Po ai foi ne sau ne tai au. Po ai le matamata mai lunga i le media ne tai au. O amana onga o amelo go through ai. E limit le o atu o se te talo. Ai te lo le atua i le limit le atua. Ajelo o le vai vai. O le si tangata vai vai o na o le upu mai le si tangata. Ngalo te loa le story le. A whai mai le si ka mai kikiri. O le mako mafukanga pengo le 5 tausanga. Sa whai lang siri tondo le tātou. Tus whai tau. Mai a whawhela pe anga mai e sule a lurche tau le. A whai pe anga iais ka mai kiki sa tangata i tondo o le crowd lea e mai pe a lurche. Whai aku. You know, Jesus is present. There is no more allergic. Jesus is present. There is no more sickness. Ole me ya Yesu, e ya il faunga, e ya il salotonga, e ya il oli, e ya il pati, e ya il hallelujah. O amai ma mea afayo ya Yesu. There is no limitation. Mi ale tua. Loto fa vai vai. Awane ngalo le atua voa i le mea na yo lima. Bole ale te le mea nga yo lima. Awane ngalo le atua na ia voa i ate oi. Awane vai vai e lo loto. Because sometimes our perception, our view, e va benganga enta mai aiti apolo e fale anga lo loto. Fa vai vai ai lo sau le atua. Fa vai vai ai lo fianga lue le atua. Au te lu ia te oi ne taia. O lo ia Yesu. A ia Yesu se maftanga ile taunga Yesu loto fa vai vai. Ai mafuo na pia menga. Ona o lo viu, o lo falongo, o me uma se vala ko ka mekia mon bolenga vai akuai. Matu se fa tai tai na nei tai o mai o ko fik. Ia le tu loto fa vai vai. Loto fa malosi. Te lo bule encourage. It means you are weak. In a point where you forgot, there is a courage in you. E ai le courage wa tu ele tua por malosi wa tu ele tua in individual. Tatou tas. Au mafuanga wesele le courage nga wa sau le fa vai vai. O na o perception marka ko fa long.
Le la matu se chai chai na pe ko fika ko fiku. A ko fiku. O mai ko kas. A fai o tanga tole nganga. You are a person of the Spirit. At the other end or me ya ku omoli. O ele a o le tindo. Tanga tole nganga la yo. Tanga tole tindo le I. A ngalo ya te oe. E yaika o ya ko ale. This is you. Famai Roma sulu vai mo mua tina cho tino or taulanga paia malie ilumbo le tua. Ele tell no Paulo particularly just a body, flesh. Yeah, let tell no Paulo mostly I tell no Paulo thing fo. It tell no il lotto. You speak about your soul. And in your soul it creates out of 5 senses. O mela ia le vai lo tino malo wanganga. Ai lo ma va fa le fi ai taste ai lo ma va fa tina nau ile vai ai lo ma va fa tina nau e ke e vi e fa bi e ka ka le e ko ngor e o ki ala vi ingal mangong yo le o nga operate joy lo ma va fa e lo smell ai lo ma va fa le touch o i se vi ke le va ki yo le lima na yo taf. Yang apa ya kuile os lima kong wa fia ya. Ancha ya ila. The limitation or connection de le tu o e vai ya lo so tanga le tu ngala operate lu nga yo falonga. Ye le tu ala me muli. Lo si for the taste. Ile la malo me nge fong kanga o ki uma lo le tu ar nge kai hao. Ai ngalo ya tu oi. These 5 senses are now let to use for His glory. Now let you have 5 senses in your soul. In your it depends like lunga or the mele for fanga oi. I'm a fanga tell I the tindo. I the color king for sangamai. Asangame mokoi. Then I feel action. No, I know that kingo. Hello, I tell I the tindo. A weekend I eat a over your flesh. Fasanga mai, fasanga iluma. I tell a island calor 5 boa le I love Boletua, let's talo, or the chino I the calor 5. There's 2 different type of food like I'll give away, but this is all you. It can go for my child, said to low. Ngalo ya che o ngaf che nai tanga na stone o fi ngalu ele tua ai le lot of vai something is wrong between your spirit and your physical. Maybe ole operate la lo ma va wa fi ai o la si o lima ala te fa long o ku esal mangongi le operate lo ai va ai ne chai ai ele loto vai. Tau ai nga le fa malosi fo. You have to push yourself. Le ala mai ai Yesu yo na so o ka lai. Fai fina ngalo le malo le tua. Ai foi mai tanga tai la so. This is one part tanga tai kasi le ale vai atu ngai. Ai foi mai ka le ave mai la ko kala. Le o ma ko fi we fa. He lima. Ma to fi tuli temoni. Fai me nga ma ko vai we faya. Ai mai Yesu. The only solution for that, disconnect from that fast. You disconnect yourself from whatever you are what? Into it. If you fear, operates you falongonga ile chuo tino. Ama Yesu angapongi. Fasiokia. Disconnect you from the world. Ayaya. Fasanga yo le talo. Naya to connect to the Father. Limitation is an invitation. Louis the Chaya, Bolfa, two the Chaya, the Lotto. I le Lotto to Saili, le two, Alopu, whatever. Tato Mam Lama Taulea, Ida, the Chaya, Tato Mam Changa, Lewa, Yacho, Boletua, Amayasu, Tatalo, Angabongi, Tatalo, Angabongi, Tatalo, disconnect. Connect, disconnect. If I go here,
Amaya Yesu le mata lo na so more of his time. He connect to the Father. Amaya lo so ya Yesu tatalo kai po ako tatalo. Aya sa Yesu le chuartino melo ya le mai. Ele spends lo mi uke. Etio Yesu mal problem. He just said be healed. He doesn't spend a lot of time in the physical to deal with all this. But he spends most of his time connect to the Father. Limitation is not God. It is us. Ele it tells us that it's not a problem. We are the problem. The moment, the time that you ignorant, the coming out start Pharaoh. Tell him Pharaoh. Tell him matter Pharaoh. I may let you the more I perform miracles, or my lot of Pharaoh. Why? Or of your fear, ignore Poletua, or Malo Avangalo Loco Levia Salamo. Me let you, little Fauma to the Nitai out. Not of Malos. If you will look at Eke Kangi, Eke Via, Eke Foya, Eke Favai, Ele Fire Silmenga, or a fire. Oh, a fire. Famaya Sukelaya P. Mayaka. A lot of branches that connected to me. Some bear fruit, some there are no fruits. Oh, I like causing there's no fruit. Famaya catch Eselanga. Nailea, my way. My four cat, Naya, four living there, how a four living need more space. Now, you see, four living. I don't care for my living a malay, leisure for, okay, le four let go, and my for letua. Yellow, the more you spend with someone, I have a yellow wall of Valenga. Le four hours plenty to a tongue to a. El mo malia se abai de kanwe kat esen be ngai fem fa la ida yo ia lo fa longo le la fa o twa pe al matai o sumal valu e tolu fo i loto na nga ma matai su valu lo sfulu ama vuta vuta to lua bol to tolu I lo ingoa o te ai let me say this. No mela luelas no melanga le tua por kokele. Peko Africa ko am nga miele tua le one. Atasi e ya ile tua. Peto lua e ya ile tua. Aba maila le contact silunga malalo. Amata mele chapter 18 am ma Yesu le kamai kiki. Ale pei o ko kamai kiki le. Penka yang ko kungeki le saule sos a melo bo Yesu o le loto fa ma wala loto mama kama ke mama le loko pola ko keler ka ko mafkanga ai sawe lo bat mala ele kasika ko lu mole tua sau sulima alu sumale iva va mai o nga ya ina le loto ngatasi na tala no Yesu nga le loto ngatasi e o vai polo suma mela ko lua e loto ngakaskas e ya yo ia ma ele loko mama loko ngakaskasi e mele loko mulmuli la loi fo luas fulu halu ilalo ngakal ngoma ya ile aunga nga let go e tupu e aunga le fa mangalo e wakula aunga le fa umakia makuva bui lesinga ngofo ai kalafu ya teia la loto nga loto fa mangalo ia lele per tato tu si ange ongo loto fa vai loto fa malosi
Lots of Italia. Which can make out Fosika, see Lungo Limas along of Yaku. I tell all of Italia. Oh, Baba, I can go. Marriage, is our Elabula, Salotonga. Two along a lot of Italy, two along Saloconga. I can leave a Polalme, my eyes are local, Melly Macala, Wakala, I cool a low loco Saloconga. Lots of Italia or Salotonga, silent lot called Kamakilia. Now let go while a limitation lay long a lima. I say, Kango, our Yesu, to expand. I've only a man number. Limitation is an invitation. I love if Italia, the loco, like my Kikila, Yesu, Avacula, Mele. O mea yang sama, la foil malosol mele, o kele masal soling ao. You can expand from limitation. If I ile tu aleva venga ya joy. Ao ya Yesu. Si Yesu, lot of appetite ma. Ya. Ile mafai malosol tengah fanga lima fele. Ai mafai unga wai a Yesu. Ai vai le anga le matai ole la fa matwapea. Tau sumal valunga yenga. Ei eu malola story nga kamaki. Lalo ifonga ia ife me Yesu. Ai loa o lo maka nga e kausua ia oi. Ai lo lima nga kausua ia oi. Se si winga osva bengen nge kaya ai lo o alma enga o lo tangata nga fai ma fale lave e limita i ole sawa le tua. Ma Yesu sali ese ele tala no le physical. A fai o seisio va enga i o lo tino o le mai ai lo walu ile atua. A fai o lo maka le e aore po a ko e maka e sa lo loko moe. It makes sense. Mai le o le upol tu sali ese. E lua oi. Spirit. Physical. Spirit man. Physical man. Ma Yesu. Kelo kako. E operate ile tino. Malanganga. E vivi ngay. Pala vale kayao. E vivi ngay. E veo ai mapelu kayao. E vivi ngay. E kawai ma kayao. E vivi ngay. I find kala lesi kayao. Lalmenga kupea. You are operating 2 eyes. E lua makanga ke vai. E ke vai le nganga. O kayao e ai farkingo. E lua lima ke operate ai. E ke fire me le tua. At the same time, you can fire for male tino. But my Yesu cut. I'm very select. Pull out. Lala going up, pull out. Turn all here. Asanga yo. Ah, mele mga Yesu. Ye operate ile kanako le nganga. E lelo sound my Yesu lelo sound ma umaka kasi. Ai alulunga lang. Ah, you operate in a spiritual point of view, perspective. E ke vai ngo le tua. Le limiti le tu nga operate ile maka kasi le kalango ase tu lo ole akasi maka ko maka ale tala no fa le nganga churchmen if I oi tasi winga ai lo fa le kongu lo savalinga ka ngo fa sia swam singonga ya oi ya ti oi la vai ka o filo vai me le ka ngo vai ai ka o file ka kala ole loto ka ofil me lea. The more you fit yourself spiritually, the more spiritual you grow in God. For my Lord Yesu, tasi lova ai, we kasi le maka focus. Eske sawa ai le kalangwa la ka ko makasi malangi. Mfayang kasi lo maka ya lwa se odi. Ai le talanoa. Ya tasi le me tek tanga ai. Ngai Lord ka mai kikilia. E ka kaunga o longa lanchi lea ia ao Yesu tasi lona ilo amalona fa moe e mafai Yesu ele mafai loko va veilo Filipo ele mafai voi anche le mo ia leva malosi mai ai sawa e ka vai e halfway long kalangoa ele mafai foi ele le loko vai kalia lea mafai lo loko vai kalia aku lo loko vai kalia mele kiki aku me la boa aku lo loko vai kalia ele meta yo ele aku ave mai loko vai kalia le ali o ke avaku ya ki ole loko va vikai awanga oya ba Yesu connect to the Father o ke mafai ai me ava bea pa nguele tu ar ka ko sunga fongo nguele tu ar nei tai ao ia le ao fa lolo le tua ia toenga foi
O le tātou sunga fonga le swafo Yesu. Amen. Alofa. Kusai e tu la ilo fiu la se tumu. Uma ku fiu o aku aka ngaka I fafu. Leo wa uma tu le sunga ya sale sa ia. O I lava o fa pena ona lui o I le limitation o le vevela. Sa fa I mai pe langa o la wo ye tatou le tu langa le. E malia I o le upu le o le vevela. E le matangi nangi I le matou nuu I o I puapua. Puapua I leone I tutuila. Ua le ei se fale tu e o ai fale mamao se I tu lou. A le matangi lea ngangi. Ngā ve ese le sain o le fale o loa o le toi ino o tui telea o soifua. Maua falawa vevela. Ai o le fele leia kulao apa ia ma meio. Ua sua I arganga ia me pui pui ele la kou fale mamao se I tu lou. Ai le lea kula le sain le maua falao vevela. Le lea sa ako ai rumana mako fale. Arui folo le ia lo ka ma wa ku I le sain le e pui pui ele mako fale mamao se I tu lou. So se kai miara ma ke aku o ia fa ngar farka ele. E se su aku ala fa marsai. Maua falao vevela. Kilo e o ka fa ma fa o ka fa ele nga o nga vevela. E vevela uma ka ko. Wa fiusko inga kui ke le su elanga sain le ko e wako faku. A o leo e pui pui e mako fare mamao se tu lou. E na turo me o umona fai e le atua. O le winga la whamatalanga e o la mea maile ia e ou. A ou la maile, o ke le kei. Langa o la e ou la maile. O lona natura lea ia o le ou. Ai a umar pua. Nga kei lola ia le hoa. Langa e o se natura o le pua o le umar. A vivingi le povi. O ke kei fo. Lana ele na tu ro me o man fausia ele atua. Tu mai lo le soifua o langa au no tangata. A aleluia le tangata fa aloina. O te le te. A praise the Lord le fa aloina. O ke le ke le fa aloina le e fa evangelia apostolo fa fa evangelia. Fa ya onga. A praise the Lord ke le ke. A palau vale lo apostolo ma kwa ia o ke ia. La na na tura yo me na fa ia le tua. La ngai ke le yo la fa la inga e lua vai la puna ma punga e kas. Va me lo portus pa ia. O puna tasi ele ka nga puna ma ini me se lua. A fa yo fa la ina. Keep la praise the Lord. A fa yo fa la ina. Keep la hallelujah. Ai awole hallelujah ia e ser me fa. Hallelujah. Amen. Ole, ma ngai ai ole theme ka ko por manulau ti ole fontanga neias nei tau sanga. Limitation is an invitation. O kango le ko ma fau I tangata uma na mention eta ma ai le yo mai di fa mo monde. E yai uma le connection na ngaka ia ile tua even though they were facing limitations. Amen. O kanga uma ia e ui anga yele limiti o langa ala ia me ala ko ngeki me le tua por me ala pipi ia ile tua. Praise the Lord. No tango lo le fa upu fa pe. Limitation without connection equals no invitation. Ma ia ia. Ali mikilo o langa ele pipi o e ma yesu o tanga o e ma le tua ke fiu fa kat. Uma lo le miki ai e miki ia fa pe nga. Amen. Pero kamale o Sam.
Sam, se su mai ha fa mon mon. Ako ngo mafo po lan mere fai fa amaru. Na tala no le tamai le. Esi vai taimi. O mato fa felo inga le o mona fai atu e fiuma ale. O le tula ia tu luma nei. Ele I tupu fua. Na mafua ono le tamale. Maliti na ho fai langi le folonga. Misia silo motu al nei fontanga. Na tala no le tamai, mention me ta o le covenant. Amen. Ali miti lo o langa pe li miti foi me ia te lo fa sanga ia le se lo fa nga mole tua. E ke fiu fa kali le saule invitation. Amen. Ai le tupu apro amona fa lo le tua ia apro amol e osil ta fa nga. O le upula fa nga. O lo na winga umbrella. O le fa malu. So se mea nga ia apro amo e alu a la ia lungar fa nga mun mai. Amen. Praise the Lord. Ke lor ke lo ka ka ia fa nga le tur ke mi wa ru a ki ai umbrella. Amen. Ke lor me ke lo nga ile umbrella nga tale o apro amo so se mea lu ai. Nga o ku lo fa nga masala. Wa fi isarai. Wa fi apro amo ka usi I lunga po le har ke mi o ma fa mon le heus ka makiki. Amen. Vi ia leli. Praise the Lord. Se sa lai se wo fiu se ka ke mo le mo. Si, le mo. Ai ke lon me manga. Po le hale fiu apro amo e fa penana fiu su ai masarai. E lei fa penanga mu ka le ngau o apro amo lang o le lo apro amo le ha ye fa malu no fa nga. Do you have a covenant with God? O fasili na le fa fi nei po le uli nei o mau ale lu fa nga mo le tu. Ai aka ko foi out vai kai minige. Le la folo ka ngaka. Fiu si. Amen. Sao loa. Fa mai ale ko inga po o ke ngia loa. Ai fa so kala fa pe upo le tu. Isaia 5:5 foi upo sfun matasi. Fa mai au ina tu la upu. Ele toi fo I mai se fa ia me na wai. Te lo upo tu spaia. E ke le fa popo ia sa o ke ngia runga upu le release. Or ke me ke release ngara upu. Allow the word to work. Fa tanga ole upu nga yoi. Ai o ko fa popo ia ni sia me upu le. Amen. Or ke me ke fa popo ia ke fiu le nga yoi le upu lunga le olanga tanga tale. Amen. Ai ho ona nga yoi le upu ona lo wa fa tanga le upu ia fa ila nga yoi nga. Ele ma lo sis ka ko upu ma lo si le upu le tua. Ke lo vai ke mi le ka ko ia te mi le. A ko nga ke le me ma fa ro fa sanga. Se ka mai mai u mai ka mai. Le ka si. Ama ma fa ma ko kongi lalo. But I believe this year 2025 you are in the tipping point of your life. O me nga ma fa. Ile ka usanga le ke. Le nga lo kumu lima le la. O nga ole ke lalo fa malu. Wa vai. Ora me nga ka si ia wa ku le ia lo kumu lima. Kilo ya o ka fa mai fai. Ah oi. Sole. Amen. Kilo ya o ka fa mai fa pe ia. O a me mama fa nga ke lo fe o ai mo. Fa pe ia. Amen. Praise the Lord. E ma ia yo le. O sai mai asa. Le ka fa maru fa kasi. Ke ma ia yo tu sia ayopu. E lo tu singa tata popoto tu spoia. Ele o ke neser kusi mo kusi. The oldest book in the Bible is Job, the book of Job. Amen. So to me, ele kusia mo sele tu si kenese. Na sila fia ele tua yeri kai me fita ya i tanga tam fa fita uli. Ai ke lon ma ngai ole fa fika uli. O yo pula I yo pukuai. Ma yo pufoura, ise arwakula I pikore. Ele mele vai o yo pukuai ma yo pufou. Arvar ko ruolea. O le ngofo I papala. Ma le pela. Amen. Praise the Lord. Or fe ngai ngale tua nga fai mai yo po tanga tami o tonu. Le la fa ko la fisiri va pe. E fia yo ko ke lo ka ko ka ngo mai le tua ya we. Ai ke le manga ka ngo le tua fa ka ya we.
Ke lor ku se yopu. Ele tala no le atua face to face mai yopu. Ai tala no le atua le langi e fa tau ya yopu. Oh ya, oh ya, oh. Fa maka kala ngole atua e fa tau ya o le langi. Praise the Lord. Ko kelo ka ko fi fa longo le leo le atua. Ai ape ka ko kilo fonga le por me o akala le atua la fa me o la fa ka ya. Po atala le atua la fa le mano mano angelo fa ka ya. Allow God to talk about you. Amen. Por me nga fa le atua ya. Ile langi ne tala no le atua ile langi ya na fa na angelo. Ave me ele aso. Ai so ko ai mar ka ke le ni o sa kan. Ala kalangoa. Manga ia pe akar kalangoa le atua ya o ile langi. Amen. Ole valea. Ole mafua ona ia ile le limiti. Langa lesi la fia le atua ele ngata I manu ia yopu. Keloe angale fa pena ona defeated if ka mahalo yopu ko fonga le papala male ele mau le yopu lo rua po yopu fou. La le yopu fou. Nga maka mai kasir fa munyanga. Ai umoi fo tapo fa munyanga. Aisa, la Lord covenant. Amen. La Lord fa malu. Kelo ala wa kulo ngwa asu mai le lumangei. Fa mon mole fiu. Le fa ka ko lo ngakongi. Fiu. Oh ya, ya masa paki mo fiu. Pale. Masa pati mo pale. O ane. La Lord fa au perfetta ane. Ala wa kulo ngwa asu mai le lumangei. Vi ia le Misi white of a four. Ma walo wa vangoa le ola fa su mai. Mai pe uma le si e loko le nga kala ngoi ngisa le sa. Awe o ke fa sa or kala sa le sa ya oi. Amen. Le wa ye lunga I ma le sunga ya. Ya Sam, ma ya. Ai la ka fa mat. Fa tai. Se susu ko o kala ko wika. Ave sa pati mo le tua. Se ka o kala I fora viere. Kala fora viere a fa mo boli. Kai le Alofa. Amen. Saya main ngara so. Ko iki kia sa or me wa kala fai ya. Amen. Ala mere mai sa pati mo mato la ngatong. Isaiah ono sumatasi fai upo tolu. Fa mai le tua le ofo vi inga sui ai. Le loto fa nonoa. Amen. Ai awala ka ko lo fa ngongo. Ai ngo fa longo nge ai vale yang ka. Te lo le ata I lang pa le ata la mi tonu le tua. Afa pe fiki vale. E ofo la mi tonu le lor fiki vale. Amen. La foi le sia vale. Ole malo vale. E ofo ai la mi tonu le lo se malo vale. Le arisca vale. Fina vale. Ofo la mi tonu le lo se fina vale. Yang ai ke lo vale la foi. La foi le. Oia, ora fa vale. Ya, la. E ofo ai la mi tonu le lo se fa vale. Ia male vale o vale. Pole Alofa vale, fe malo le lo se mea. A ona talia Yesu fa ofu ele atu ele ofu la mio tonu. Ele te va isanga ta la wa mio lenga. Ele te va isanga ta nefu ona va ai atu e malo tanga ta au ele atu. E kava me uma le ofu vinga. Ke lor ma ka ki or mele ke nga kupura ke usiano. E fa kali se aru esere mita vale fa kwasa lo. Amen. Fa fe la pe asaure ka usanga wa ki de nga ovaro mi mika vale. E ke ngofo ya. Fa mai le atu e sui ala mika vale ile ofu le vinga. Amen. A ola na sauri tangata le malonga mika vale ai ofu vi inga. Ora kai me si ai ni mai le va ai le tu ai fa ai le tu ai.
Amen. Whamenga whaile ainga ora whai po ngala kari or kupu. E wako e invite mai le awari fo i e mau mea e reo mai. Mai lola i o upol tu supo ia. Ola i wala au mea sa oska ngaka hai maula awala au mai. Ai whai mai upol tu supo ia ele i sa war ngaka so ngaru ko kong ngara sa wa kwa kong i ere ofu. Saul whai evangelia kong i akura ofu. Saul apostolo kong i akura ofu. Saul perfeka kong i akura ofu. E ho or whai au mar whai aunga. Ua ofu rea. Kero lea tarmelea. Ora kai mika ko ke mai fatastase le tua. E nga ngare ofu lea lo tofi. Ele ko iloso foi evangelia kongi. Ele ko iloso apostolo kongi esa. Watasi le ofu. No more ranks. So le. Amen de. Ia le li. Ma ia la melela. Tala no ia. Se ku ifo ala i lungar ka. Ele upu. Lea. Philippians 4 verse 6. E a maka mai le upu lea. Be careful. Can you say be careful? Look at your neighbor and say be careful. Ora fa Samoa. If I may awa te popole. Ora fa palangi. Be careful. This is King James version. A fa Samoa sa ora me ka be careful me ka. Fa ai keke. Fa just be careful. Ile ngangana eleni. Marem na o. Se ka ko fa kasi. Marem na o. Marem na o. Ole winga upule marem na o. Slice. Ole fa ka nga i pizza. Ke lo a ka pizza. E mai fa kasi ar pizza ko. Al upule be careful. Marem na o. A mai lo ya ka ki pizza. O nga slice lo ya umai fu. Wa valu piece or pizza. O e ka catching man me fa ya ku ngai ka ya. Amen. Ora kai mi kongo ale fa mai Paulo be careful. O kai me vi inga mata po inga ile tua. Fa mai Paulo. Be careful evangelia. Be careful apostolo. Be careful the fivefold ministry. Langor kai mi le. E sa wai sa kange slice lo fai ai ke le me alu uru ai lo vinga. Ke ese kai me ke sa wai inge ke kulu mai. E ser me ala alu lo ma fau. Lele, be careful. Amen. Ngai ke ma fau le o se kenge Praise the Lord. O se si me foi ngale ale ke ku kongo ma malo le to fa mai Paulo be careful last license tia Paulo ma fau I fa me upo pero fix your eyes on for he is the finisher and the what the beginning and the start and the finisher of your faith o ia le fa penana a mata ula ia ta to vai kasi nga ka ko ke ka ula ia ia e fa ke so se ke me ke urfale me ta po ile tu ala le kusa kangi mfa kali e slice lo ma fau in pieces ele ma fai e o na tau lai lo vai le tua rem na o ki praise the Lord yo o fo nga upu elengi kirkiro ka fa mai fa le rem na o mai ka ua we fia ai we le lava praise the Lord ya se fa no piki ya Jesu la lo la pos kolomale perfect ya so mai ia le lei ke lau e mai oru e whailua whalinga runga i Amen. Praise the Lord. E ere mena tupu le tusi a Filipi. Ole le hai laku sua kumlau sunga sam kamon mole fia sam mori lo. Ole tusi a Filipi. Ole tusi a Filipi ole tusi le ana fape na ona whailo ai na loka ai Paulo masilai. Amen. Ele faz pui. Aqui não é que vai cair nele tala. Ele o Paulo masila ngaku o Paulo mapanapa. Amen. Aqui não le wingo panapa. E fa carinha kuli. Panapa. So like que fa panapa. E fa carinha kuli pe fa auru malonga me iskemi fa mai. Ai ele swinga. Me nana la ingare mana o Paulo ave panapa. Nanga e vela que ele kawala fai o Filipi. Sui lora mai fa Paulo. Ko fa karinga kuli. Ai piki sila. Ke la menga ninga piki sila, wingo sila. Ora ka fa ngale ka ele hama pese. Ke fa penga. Amen. Ka ma fa nga fa pea o e valera uru. Ai akele ko ye kala e ki ngara kukua ai sa o fa se le siang kala.
vale la o vale ai. Kusan menga ngalinga har Paulo wa suir ma fa Paulo. E ho masila langor ka vanga le socialize fia kar ngoka. Fa penga uma fiu. Amen. E ngofo a pese. Ki nganga le e pese. A fa mai lo markala Paulo pana. O sa ia. Se ko su ko lo ngofo la ngai. Se ia le mele mai le tu e se ngakare ma. Ai kanga ko fai kaula le kala ku si e peru fai mero por tus paia ela o Paulo mo pese ar menga nga oi Paulo e aver kakale la nga yo so vale le lei o que ia Paulo le e for camaro mai le vavau i le fa vavau ia a makalo mar pese e ele maro si angar upu ai ele me ho maro si angar vi inga le ho ia upu langar upu ngalokai ai kakala le vi inga e kei me sai ki ai pe ke ngofor far pui kei me la unga ko up ai or kei me ke kui mai vi le tua so le sa loko mai alo ma fa o la lo fio vai nga loka onga le upu ai ta tala ono le vi inga amen e ta ua tele lo vi le tua praise the Lord ya ma ya ko fa wa melo no lua ya tu ai pe ka wa se kui forka me lo rua fa mole lo yes se ka ko kirkile fa mangingoa fa me ya and he arose and rebuked the what the wind and said unto the sea peace be still and the wind what ceased and there was great calm. Ai kilo lai le upule nungai. Peace be still. E sawa le upule a e lenge ka o le pasi PACI. Ala winga upule to keep calm. E fa mali e pe fa malu o se mea. Ai ke la upule pasi. E maua me ka ko upu perta ni le lea. Pacifier. Do you know what a pacifier is? Amen. E ke mala mele ka pacifier. Ko su mai wo fiu ngai sai ngai vai polar mero ke fa ko ore me le ku ngu ko pepe fa file mu ore pepe me ko ngale ka ore pacifier ai ola ku fa mai hanga me ai mo lo mu mu fonga e ka o polur me le ore tami amen au kilo even me ore pacifier lo no winga le ki yo fo e fa ngai fa finge fa le me le e ku ngu ko pepe ha ngale file mu pepe ai o va ai mo maka ora kai mea o ore mena ngu pepe ma ko ai file mu ore pepe no ko va ai ala kari o popua ngare kangi ele se pacifier ma ngai ai ore mele fa mai Yesu peace be still ve vesi au so nga wa yele limitation amen a fa mai aro por tu spaia o la mo Yesu i ku ka mu ore va male pacifier kusa ola mo Yesu ole fa makala ku se awala fa ngo finge me fa ngai lo ole file mule te tonu ole li e kele ngale mo e ka ko ave sa pati mo le tua ole upule peace le i ele or shalom in Hebrew it says shalom or fa ka alofa or fa kofa fa felai ale upule peace le fa lo mel just boya olea fa file mu rebuke le ala mo Yesu ma ko mangai ala mo mar pacifier le vesi solo au so i ngale wa ko au so le ya so mo ya e kele kilo mo le o makangi le me amen ngale ku fa Yesu ke lo pacifier le ngai ngu ko Yesu ka ngai sai mai ngale sei mai Yesu ko ngu ko makangi mare oia so le Holle. Wa vai maro sianga langa o Yesu le mo mar file mu. Ar mele file mu ile li or pacifier or file mu le tua.
Ai nga mafua nga sisle win nga sawa le ri u va perbe. Ai fa yako be peace, be still. Be still. Amen. O ko ia fa fa u mai ai. Ale file mulo ko rua fa kau pes fire. E ke me vesi mai fa finge. Alo kango ase se I fola kamare. Ya. Kango miki for kamare. Amen. E o foi lai ka maloloa. Tina. Feo ai ma ave me ia. Ngar fa singo e loko rua lo rebuke ia. Amen. Le se file mu le loto. Ai ma fa ia me le fa ko ale le me la ku. Lau e ka le si o ma ka vesi. Ko fur ka kamare pacifier. Or file mu le tua peace be still. File mu le swa fo Yesu. Amen. File mu le swa fo Yesu. I wala fo yer nga pacifier. Ai ku mai pe or ma nga yer me le la ka o ye. Ya kanga la me nga. Vai bole ri au kusora mo fa nga ye. Na mai ia te kavalalo uru mere a pena. Na mai au spai ko doctor mai asi rico. Ai sau ia rava. Or fa fina tantane. Mana tua mai oe. Limitation without connection equals to no visitation. Amen. Ai tala va nga spai ang fa rava. Ele mana rava ile tua. Ai fa mai kala au spai. Tango hu ule. Le mano mo mula. A ho na matawo. Na tango le fa pe na fa kau le mano le fa malama. Amen. Joshua lua le mo wai tala. Joshua 2 verse 18. En fa ko fa kau fa kasi mai ia. Behold, when we come into the land, thou shalt find what? This line of scarlet thread in the window which thou... Phải câu? Yes. Home unto thee. Vậy ngã về au spy ia le mano mu ya ra ava no for me. Again, all the wing on mano mu le. The line of scarlet cord. Ole upo eleni tikwa. Kirkilo ko fa mai fa ye tikwa. Kirkilo. Look at your neighbor and say tikwa. Yeah. Ke ole wing on upo tikwa, living hope. Or fa mo hola. Amen. Ke lole ma no le na ave au va nga ya ra va or fa mo hola. Anga lusi ma ngore ele fe hola ra ava ma na inga. Anga nei lor ma no le ele fa pe na fa ora inga fa fina le ma na inga atoa. Ai ke lor me nga fa ra ava na maura ava ile na pitole tio. Ai de kemi nga ave au spaile ma no ya ra ava. Nga u ra ava le sipiko. Ai u ele tu le sipiko tio. Amen. Na ora tai mi fa pe na fa au matia ia pa ia rico. Ora mau ora ava mau le tua. Ke lor me le inga le sau le tua ke me o limitation. Fa pa u ngo fie ora me. Fa ma muru ngo fie. Le so on sai. Le so wola fa tali. Fa me le portus pa ia e fa tali ia fa fa winda lo la to marosi. E fa pe o le ato. Fa fe la nga sau le tua e fa ora inga lo nga ma lo a inga pe fa pe fa ma muru ngo fie o e la pito. Awar fa mamuluina la pito manoa la mau ale tu la pito manoa o le tu e la sangata tala pelo ai a u ele tu la wala mau o ia la fa le tonu ai ai se fa mamulungo fie o le pito manoa oi ai ala nei taya. Limitation is an invitation. Praise the Lord. Thank you, evangelist. I love you. Fa umak fa pea. E te mita to te ftai in fa fitauri. E mentionere e bishop ya hana. Fa umak fa pea la utala. O hana e pae le fa nau. Arme mata o tia le na tupui. Ai fai tau le tala ya eli malana fa nau ho fenim fineso. Ele ai se fa fine e ole kale si ele mo moe mo ho fenim fineso. Fai kau le. E kasi fa fine ele pa ia ho fenim fineso. O hana.
Langa e mai fa fine lea. O le tula fono fa fai taulanga. Amen. E le ma fai na tango fai taulanga fa fine pa le fa nau. O le mea nganga se fe hana le pa ye ko lua lea. Langa o longa fa fi kauli, lar fa fi tauli hana. Le fa nau. Ai ke lo le fai longa mua e lo ai fa fine le fa nau. E le utu le para pala. Just like that woman in the New Testament. A par fa fine le fa nau ele utu para pala fai longa mua na isi fine. Me nganga le fa ka ngofi e o fenim fine aso fa fine le. Ke ro me le kom fai lo ko ke mingi. Sometimes the problems that you're facing, all the difficulties of your life, is there to protect you from the hands of the enemy. Oh yeah. Ile ma ya nga kala. Wa aver fa fita uli hana. E pui mai ai le tua ia le wari ho fenim finaso. E tango de fine le. Ai no sa ma fo hana. Ko ngeki ma le tu vai mai. A mai se tama. O te toi fa fo yatu. Ele leile tua. Ele leile tua. Kilo yo o ka fa mai fa ye. Wo lo alu le va. Ai o te le leia le o ka ko o vela. Amen. Ia wala vanga kala. Ave sa pati mo le tua nei tai au. Tu na tu ta man nei tai au fa manuia mai le li. Le tua. Vi ele li. Le ofa tua afal sfulu maltasi. Te loe le umbi foia. Amen. Nasi ni fa popi jiti ai. Fa tai le tua no nga luenga lau fa nga luenga li tai au sunga fa fiau. Fa malo fa tai. Ia tau tuana lau sunga se fai lau tu sima lau sunga le teu tupe na o mia na ili se tolu lunga i a lua mana festatu taulanga e whakau i kako ili tanga e wafai asi me vela mo lau worship team pe moana ili a tolu pe wha ia kan whai langa e ki vai mai wa makan kafe a fua worship team ia ai mana o mia lava na ili se wha o se fiafianga lei maftanga ma se fiafianga nei fontanga. I really enjoy myself worshiping together and listen to the word of God. E mesa o tō lau whenga luenga le tō whasoa. Wha oli nā lava loto ma le fiafia o no lei maftanga. Le winga lau whamtaranga le ta o vātu awhai e maua e pu e mai o tō lau tala le whai atu. O fua i o ngā ruenga le fia wawai ai. No tau soi fua tau tua, mo no tau soi fua au auna. Le opening night o le tātou maftanga, le mātu tua o roi matalo no foi lalo. Ona walu lo mafau fau le mātou ainga. Ona lisi le tangata te le i o langa impact i o langa o fai fiau nei. Le drio linga e me o lauli ia, e le whaingo fia le mo ma umalato. Le whasao sao ina, ma le pe o ino nofo mo maho wha, mai mau pe ana soifua, se ia baba ai fua, o mea sa ia to tō ina I loto lana whanau whanenganga. Ia au I lea, ia lea wa o sapi ia, whawte tele lava, Yo to sunga. Thank you for sharing the word. E
a o te le i mai, o pei o se mea na ese ale mea na tupu nei tai au. Na wala mai nei po le 5 le papeau. Ona sa whawhangoa ue le li ina ile mea na tu o mai le atua. Whaamala malama mai ile mea leo te li ropora le teime te un whasoa ai. Ai whaamala malama mai a tau. Ono whale nunga o vanju umana tala noa. A vanju leo yeisa u leone. Sa wale me le whafo. O lai whaile study a sa u whafo i nunga lu. I fo i tono living room o le sunga ia fiu. O le matala noa, ia kungul ma kofe. We have a cup of tea, a cup of coffee this morning. La manea, lea se me o tupu. Ta pena mo lo lea, le la manju o mai. Au fate ia, lo mafo fo ina ua. Falong tu le. I mean, something just drained my whole strength. Ma kwa le ai, wale mwhai unga drako vai. Wale mwhai ato lo tino pe o collapse atoa. Lo immune system ka au. O tu vale o alu, o ke ia le popo, e tangata lo tau au, o ilacha. Mai, o sau piki oe, are you okay? Okay, I'm fine. A paula me lau tupu, wou le lopo fea tonu me lea o uiai. Ona o mtai, like I said, my whole body was just collapsed. O le ai, ama se, wale mwhinga pūli lunga lo malosi. Then I speak to myself. Ma te o mai a, lau te tala noa au whea te nganga pa ia. O lana me re tupu mai. E tuli tuli loa oe i se mea na e tala noa ai. Sa whailau tala le mato o loto risi vai te imi. Wo mana o te aru. Wo umala unga wenga. Ale momolinga mai la o le lo mafau to awaken ai le li i ma mai mai Elijah. O lau tala na sa fai. I eter reversing a lau tala. Nanga le wai mana o te sau. Ai le umala uwala au mo oe. Tai, whamaulalo le lo loto ve te ma, I'm sorry. Atu lea la wo ma malama le wo ma foinos fa ia nei tai au. Mela le ia stama I tau ma fai la tau fai toi fa popo le tau po le sunga ia fiu. Ma le sunga ia salesa fa te atu sunga ia sao. Ste mo mo le o tu la ia salesa tau na alu fai fai fe au. Dela fotau toi fa longo ale ia salesa. Faftai sairi. O salesa lo na ingoa sa ingoa I tonu le matu wa onga. Aso ia tafa ingoa tama onga. Selesa. Langa na ia lista mai ta inyo no fa inga sa fa ingoa salesa ia selesa. Ngalantu su angi fai selesa. E se to angi. Make room for the Holy Spirit. Faise potu faise ava noa se I fio maile nganga pa ia. Amen. Sautala noa I le poa le sa le mele ana mai le li ale lau tam faito e falau tele tite tua. Ona umai lo lea. Nanga le peisa I lunga tātou theme lea, tātou tala no ai. Au lima tāu poe mai le lua le tupo lona tāu poe wha, au lona whai poe valu sai whangata lona whai upoe totus formaleono. Make room for the Holy Spirit. Ia e whaia se potu o lo loto, ma whaangao, ma whaavanoa, mo le nganga pa ia. No telanoa ia te e ono le whawhine malana wa'ai. She recognized that Elijah is a man of God.
Nei loa le whawhine po le tamaitai lea o Elisaia o le tangata o le atua. Then she invited Elisha in to have, from my oto New Zealand, a cup of tea. Talanoa sa tangata New Zealand ya oe, siya ka ko whaska cup of tea. Don't expect a cup of tea. You are going to expect a heavy meal. O lātou inga ngā, lātou whaupunga. Tātou o, ka whaska ko i puti. A ole ainga mālosi il mele la oso. Ia ono le se o tunu uma lātou fo i ngangana. Ia le tau whai te whailo ati a o el tau nei. O le invitation la le whawhine, a maile tangata o le atua sa ila a ai. Amen. Ia e tuli matai le tai aule nei. So se mea te whaia mo le atua, you're planting a seed into that person's life or his ministry. So se teime te whaia se mea mo le tangata o le atua, lalewa e te tōina se whatu. E te tōno le ngā ruenga a le tangata lea, po le soifua, po le maleola au aunga o le nei tangata o le atua. O le seed la leo te toil for fine. O langa serving o le tangata o le atua. O le mea ai. Wa e laulawina se mea ai e tau sami ai le atua. Have you prepared a meal and invite God in to dine with you? Wa e whatangaina lo atua e ufale lo fale. Ai se e tango kuka se mea ai le lei se tau mawhai lo wali. Amen. She recognized na ye loa. E le whasilingia lona mawhawhau ta malo lea. Langa laleo a mata na grow le fatu. Fa whenta atu loa tupu le fatu. Fa meila na tala lona ta olua. Fa auta le tangata o lea tua tangata lea. Sau se i tā ua whaia se afe mo ia. E manea ia le whaupunga le ngana Peritania i le New King James Version. For many New King James Version, let us build a hacienda. A tau meo le hacienda, oka. Pio le mea whaile sa studio. Tasiro na potu moe, ei uma mea uma te tonu. Elena o le whau o le potu. Ai whātautonga le potu. Amen. She brought in the furnitures. Me momoana I mairo na mawhawhau o le moenga. Lona lua o le tuunga la mepa. Ma le melo na tolu o le nofoa. Melo na wha o le laulau. A tonu lo e mawhawhapo a nei mea le pe ono whaiatu wo o le taimi e whapena ai ona ta pena lo loto ina ia to e whapena na siasi le nganga o le li I manofo. Make room for the Holy Spirit. Tonu na le te matau mawhawhapo le a tonu le mea e toso nga I ai ma draw nga I ai lo attention. I le lua kon nita sumal tolu fai po sumal fa. Tusa sa tusi e fai tawina pea ma faa umanga I ai la au ngā fai fe au a mas foi talo talonga wa mafutanga. Opu fa pelo tusi ai. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be you all. Opu ia leo tusi ai. Ia iate o tolu umalava le alofa tunoa o le li o Yesu Keriso. Ma le alofa o le atua atoa ma le mafuta whaatasi ma le anganga pa ia. Amen. O upu ia le tala noa ai le tangata o Paulo. A o I lo whapena na taulai ai I le moenga. The bed is a place of intimacy. O no fuanga o mea lo loto. O no whanga le whesota inga. Amen. Place of intimacy. O lea, le moenga. The bed. I tuli lava ai le tai aule nei.
The grace of our Lord Jesus Christ changed our lives. O le alofa tunoa ke riso na fasuia ina ai o tātou olanga. The love of God is a foundation for everything. O le alofa o le atua le whaavae lea o me uma. And the communion of the Holy Spirit is what will change everything. A o le whaamawhanawhana ma le mafuta whaatasi ma le nganga pa ia na te fasuia ina ai me uma. Many know about the grace and the love, but few practice the communion with the Spirit. To telo tātou te māmalama le alofa tunoa ma le alofa o le atua, a to ai titi tātou te ngā lue whata i tai, i le amainga leo le maftanga ma le anganga. Amen. O lo malolo, rest, you will find that in intimacy. O lo malo, o se malo longa, ma ta oto, ma faisau malo longa, o ia tala noa me ta o le maftanga lo roto. Le taimia na po ua le ulu a Iakopo i lungo le maa, o i na tafe mai whaalinga o le langi. Amen. Vai po fea vai nai whaalangolanga i lo ulu. Nanga o vai o tā lila, nanga po ua i Samsoni. Amen. Ba ai po fea vai pe sao vai na pa u yelo wao. Amen. Me o tala ia tu sa sao va pena ai a toni te me te atai ai ke ia ku po ia o stemi. Mi ia le li. Sao fa so va pe songa ia sao. Ona le mole ngā lala, desire. O se mea a ona tupu I lo loto le mea tau le ngā lala, e te lem whainai moe. Let's say you have the graven for something that like a T-bone. Whapea le iolu whanga ngā ua lewa te li te ai se steak whapea. Te le fi le mu. Te mana au na ia sue po fele fale e whapena ona kuka le le ele mele ni ia tali le leilo manao. Whapena au ma le mele te mwhai atu le tai au nei. Graving for something to build that intimacy with God, it's not an easy thing. There's so many obstacles in the way. So many trials in the way. Tele lui tau o le soifuanga, tele mea o ngaonga tūlai mai. O le awala le le tau whaile li o lo rangi ne distract ai oe, mai lungo le moenga. To try to distract you from the intimacy that you are going to have with your God. O le ngā luenga le li o lo rangi o le ngā luenga whaalawe lawe. Alofa me tala a Paulo, the grace of Jesus can change our lives. O le alofa tunoa ke riso na te whasua ino tātou o langa. But the love of God is the foundation for everything. A le alofa o le atua, o le whaavae leo mea uma. A le whasota inga ma le ngang pa ia, it will change everything. That's a suia mea uma. Amen. Your connection to the Holy Spirit will enlarge your bed. O la whasota inga ma le nganga pa ia, na te whaalau tele lo moenga. Amen. Tātou saule le lampstand. Tu unga la mepa, pia no utala noa, it speaks of illumination. Nuna winga o se mea e tauana watu I whafo I ante oe. Ili whatau te lus fulu on whai poe lufu marfitu. Proverbs chapter 20 verse 27, lo ye upu whapea. The Lord's light penetrates the human spirit, exposing every hidden motive. O le malama lama po le la mepa le atua, o le upu penetrates, lo no winga watasi oe maleli. O le ngana sa molo mai o le mawhawhau le tangata, o le la mepa lea a Iova. Amen.
Alingana Britannia pa whapenano tong whai tultuli taone. The Lord's light penetrates the human spirit. O le malamalama o le li'i e whapena ona whai tasi ai o e malea tua i le pupula mai o lona malamalama i te tonu o le loto o le tangata. Exposing every hidden motive. Nā te amai e whafo mea lilo leina nā i tonu le loto le tangata ma mea lo ta apena i eilu na loto nā te taumwhai e whaatino. Discern the voice of the Lord. Alofa Tunoa, tātou whai na malamalama i le leo tamā. Leanga le lampstand me mumu pea. E uto le whai tauranga, le sua u ina ia mumu pea ma illuminate ai o na tua oi. Make sure that light will shine out from you and will penetrate the life of those who are surrounding you. Discern. A maile lisa fe au ya te oe I memo mua ia I loa. Compare the message with the word. I e alu I le li ma e tau whai mata po le a le whai tau le a mai le tuspaia wha atasi ma le leo le te whaalongo I ai. Melona lua, cultivate intimacy. I e loa po le a le ma whana ma le loto lau ma whtanga ma le li ngai tango le cultivate. Peisanga e lunga le whaalinga wa mai le tua ia oe. Luna tolu, check with your mentor. Siaki le whaalinga wa atasi ma le tangata lea e whapenana pui a lo soifua. Ma le ngā chawa oina oe. Either your spouse or your pastor, you make sure you check with your mentor. Amen. On a mai ele confirmation. O le mea taunga release tangata. Amen. Ele te mina ta pena ilo malanga o te alu oi Solomona. Ona anga I atu leo se tasi matala no atu ia cha. Pumela na upua whaatanga I le atua a mai le atua le visiona e oe te talo mo vai puna uma. O vantu le ale wingal na to I ngā wheo. I se mea na whaalau tele le li I lo mawhawhau. Mai pawale melena mai le atua te talo mo vai puna ina ia whaateleina. O lana au te nofo mo mawhawhau po le a tonu le mea lea tala noa mai ai. Langa e matau mai so se teime tala noa I le vai puna o le tala noa oe. Langa ese meta o le vai tafe, ese meta o le vai puna. O le vai tafe la tau e alu ai a le vai puna. E puna mai a mai refresh mai ai te mi uma. O vātu lo le ia, o le la walu ai alu e tala noa maltina. Por asana tala ia te oe wao. Na ili a mai e oe ato toa po le ato unu mea mafuai. Tinga me whapele te whatu check with your mentor. Ele a vea fo ile whaonga ino tātou tā leni mea lofa tātou te le mawhai e ona recognize ta ngata lo ilunga e oe. Amen. Ia e make sure I mawhai o na whaalongo le talinga oe ai mawhai fo ina e vaai po oai le lunga ifo oe le te submit ai lano. Melo na tolu o le nofoa, the chair. O le nofoa e whapena na whaangai whawhine I uteia o na pōia e tuu ai lunga le whawhine o le a whanau. Ina I whawhaingo fia le ngā luenga le whaatosanga. O le nofoa I lunga I e talanoa me tau o me birthing of new things. So se teimia ta pena le whawhine o le a whanau, e position oia I le awala e whaina sau le tangata I whafo. This is a new child introducing a new life into this world. Ai whapenana tu lei mai whafo le whawhine I ona ti ngā.
ai amai ele me fo. Amen. Na o le ala wa ai fa le nganga e tai au nei. Mele no fa chan bole groaning. Le mele te tonu ya o lai fa penana groan pe o fa finyo lai we o le as fa sanga. Tu leise me fa. O e tinga fa pe. O e fa tinga fa pe. O te fa longo le vevela. O e fa tinga fa pe. Ele Charles furulua o e fa tinga fa pe. O e fa ma ia sa ka ko me o e fa tinga fa pe. Ai le fa tinga fa pe finga tauna I loa le multitude o nganga lo anga mai. You're not pregnant with the souls that God has given to you. Ele o to o yanganga. Hello. Me pis da ele winga talangi fi au. Ah. So se me fa na u te to e momolo loto. Amen. A faila wa o la vision na to se furu a inga ia. Ele ko expanding ele to lo fali. Yes, quality is very important. But the fruit of ministry is quantity. The quality of the ministry there, ema fire on produce the quantity. Amen. I wanted to also limitation ile tua o e to ya nganga tauno mai tono fale lot. Awa a fire na pawale na tatu o mai to celebrate. But I'm enjoying the presence of the tua, my refreshment, ale nganga pa ia. I le tolo lot of fiau. Nela fa patu lo tala ya tayaune stagnation. It's a limitation and setback. We follow mai. Meta o le stagnation. Walenga yoi le bailepa. Wa ave fai mabai wa le tafe. Nangan mele wa baie limitation wa ta feel the move ale tua e tupuro mele ya your time is expire ta want you lo loto wa expire lo time nangan emna mi ale tua tanga te fana nau mai na mi ale tua tanga te I fana nau mai lona malo ole upula Yesu. You have the great wisdom. You have knowledge. But you have to wait for the power. Ele function tato ability. We cannot function on that. That mountain that's standing before you needs to be leveled this morning. Le maunga na tuma yo luma fai feau. Na mira mai lalo taiau le swa for Yesu. The mountain of sickness. O le maunga fa mai. The mountain of failures. Wo o le taimi e te va ai tu me fa oi sa o ma sa o te ma fai possible mena alela mo te fail. This appointment, although left your fear, needs to be leveled this morning in the name of Jesus. Wherever my blessing is at, I command it to come. Te falongo le utala. O fialabalo ye o manuia, wo fatunuina o esau. I gather them in the name of Jesus. I fight my fire skielu on a bavalo, and my fight for your oil on a bavalo. If a seeker can prophesy, you can prophesy also this morning. Amayatu oil meoti, speak life into it. Amen. Alofa Tunoa Tayaone. O
no 4 years for birthing. We need new souls coming to the Lord. Not into your church, the Lord. You were not born just to get ready to go to heaven. You were born to become a minister, to preach the word, to bring in souls into the kingdom of God. Faulaina oil keusiano, faulaina oil keusiano, faulaina oil faifeau. Inaya, ele faulaina tatu olo le langi, le ai, faulaina tatu moanganga. Are you listening this morning? Faifeau, are you listening this morning? Table is the place of miracles. O le lau no whanga wawenga. Amel no tala no whanga wawenga. Ona o I e yeli meta o le fellowship with the Holy Spirit. Supernatural will take place. Hello, hello, hello. Supernatural will take place. Awe te fefe ngayoi. Awe te fefe fatupu. Fear is the worst enemy that a lot of us Christians are facing. But there is no fear in love. Leise me ta ole fefe le alofa. Ole alofa nga destroying nga wenga ti Apollo ma fefe. A faye te loa e te leo whanga ioia me alofa le li taunga te talo I le tua ai li umal ne fontanga. Amen. Sa arise le bita upo mata fontanga I nei Samoa. Ta prar up mai le sungal to ina ya tau. Le matau bol te fai leo le aonga whawhai whiau. Uno whaama o mawhau o no le mana onga. There's a need. O talilo iai wale lei. A o le masina e whatino ai. Ele o maia le lisa green light. O fatu le sungal to ina la matete. Fatu, I don't want to start a Bible college. Tele mana e faisa ang fafifi out. I want to train ministers. Temna ai fa penana lu itau au fainga. Whoever wants to join in, but it's not ele charging. O fatu, I'm going to spend like 2 days nei polu. O lele te tuila, umalisi wayaso, tosaulisi wayaso. Just do it on 2 days. Fatama a fayolo malosi le te toe fatino le melea. Le la fai. Tele mana o ina ia fapenau na alulo le tatou ngaluenga. Ai mana umia e o tou fai feau. Ni se tu leile ngaluenga le tua. Amen. Ma tala noa la le masunga fefeu ya sa ona an tala toa nafi. Tala noa mai foi lor fefeu ya tau fatu yes. I know amata ya mati. Deu fata oto mai le tua le mai lo loto la solna amata ya mati. A ole mele te tuli tai aule nei na ia whapena auna. Ele whaia sa whai unga peisi lunga o le mana onga. E whaila o whai unga peisi lunga le mea e whatanga I le nganga po ia na te whaia. Tele io a onga o lo whapena salalau nei. I can recommend you e te alue a onga ai.
Pero tama whanau ale Alofa Tunoa, tawanga birth mai te tonu. O le nei ministry. Mo le ngā lue ngā tai ao. Tau whetuli la tau ma carry le baton, ma o e ave le whina ngalo tama. Amen. O whatulo le li I a whaila o lo whina ngalo lea. Te e maila isi tau sanga se fulu e whatino ai. A umoro se fulu la. O say goodbye my feeling I loa. A whai leo o fitu lua o tau sanga. Te fulu la o mo tau sanga ta malola le nofo mai ngoia amituana. Walava lola ngā tau sanga o te mana vaile ea le li. Wa whai so sao mo oi. Amen. O lo ta pena le atua pena whai atu. God is breeding champions out of people who call themselves nobodies. Wala langa I le atua loto toa. Ai la langa mai te tono o tangata le tawaloina. Tangata e maua e vai maua lalo isi tangata. A lale o sau le atua la langa mai o lātou loto. Lātou te tau ave le ngā luenga le atua. Amen. Na mia lo nofo I nunga lau lau ma lua fellowship ma le nganga pa ia. Don't just talk about it. Don't just say it, I have it. No. Build it. Build that intimacy with Him. I would tell an offer bill, o le nganga pa ia o maua, le nganga pa ia whapea. No, build it. Le standard e te loa a tau tala e tupu le mea. Nanga le whai ngofia la usailinga ma la usavalinga. O vatu nei al tau le sunga yasa. Anofo le leo mamoe. E te lewa ai atu longa ina kamet. Pa wale me le te whaai longa outer kamet. Au te tonu le ina kamet leo mamoe. Stained with blood. E lava toto te lo taimi. Nanga alu sa ili mamoe. Ma alu e whapenanto e mai mamoe o se mai tonu. E alu le vanu. E alu tonu me o yaiti ngā. Le iloa lai tangata lotu. Le ofu le pita tonu. E lava toto te lo taimi. Ai te loa. Pa wale tangata iloa o mamoe. A te tala le ofu leo mamoe le po. Ma tau le mea lewa wa aiana mamoe. Ona wa aia tu leo mamoe. Lona ofu le pito tonu. So le is stained with blood. Whape uma le great shepherd. Leo mamoe le lei. A tonu te wa ailonga out of kamet lena latu sainga ma latu tufutufaina. A te leo wa ailona tino. Ai moni mau Isaia mai e whai mai. Ua whapena una sasa o ia. A hona whalavalava, mona maftianga, mona tinga. So le, a le te seu, te selu ai tai aune. A le te la eia tai aune ne. A le punu ai oe le tai aune ne. Whatinga ina ina o ia ona oa uma oe. A o ia leo mamoe le lei. Tuli na lau wa ai, the marks, it's on his body. Whailonga lo ielo na tino. Awel tuli lau wa ai o ia na o se whaola. Tuli lau wa ai le awala na savani e o ia. E tu se fitu le station a nga i lunga o kurkota. Na sai le li, 7 station, all the way up to Kolkata. Our Lord went through all this to pay the price for you and I. So se no fuanga na pasia ele li. Ro ta oto elo swafa. Ro tu wailo ngoa.
Ai taua no o ilunga o. Mockery spirit was there in that day. O upu fai ma upu tawemu na fai tangata alala wemo. Ina ya faababa noa se taimi se ia fio mai le fesoa soani. Na ngai loa ia sue tele mawhaia. Ngai loa le li o tele mawhaia. Ngai loa ia sue iai mela a o mai pe hao te me bala au wai oe. Te loa o te mimita mai molo mai fau faa o a onga. Ai ave au fai au ina le fine to tasim to mai toto. Ave lo wita. Ai lo le fia. I said to Lord, me na papena pay the price. Dia. Kama ye lua. Tele sa ili malo sangata. Sa ili malo ile tua. Lo tala le sa fai le matu ainga fatu ana o loa le tangata lea. Le maua o tupe o te alu ai te tongi o te aongai. Ana o loa le tangata lea. Ile awala le wa uloa ai. I will not spend one penny. Tele whaanganga se pene tase mawai. Me vole na a ono o papena na faile aonga. Fa mai ma ko po nga ye temina se bishop fa fe ya fa kule no. No sawele ai se mea. A faivala no sawele ai se mea. O te fa soa fo ia ilato se mea o maua. Mai lo sau. Patule ai. Ele te mau ainga umatama. Ile te mau ainga umatene. A o lato roto ofu inatu ile atua. O ina leo te mitai. Me whanau te le mana awa te tongi se me tau se awa onga. Nga ai o te loa le mena usau wai. No loa lo struggle, no loa lo suffer. Aina o mawhaia. Ono lea, wha malosi mai o le lii a tau. Te lo oe la unga mua tau no sau mai tonu o le au whawhiwhiau. O lunga o lau. O ipu malama i lima. Ma pleite lima. Tanga o le tuu lunga au launga iai. Fat whalolongo mai na i tō talinga. O tala nolo iai. Fa penale winga mo le tangata. It imagining of me lo mafofau. Na awali limiting a se mea I lo mafofau langa o le tua te lea. E ele tali tununga whai utai o le aso na whana wei mose. Na pupula ai le malamalama I tonu le whale o yokapeta ma amaramo. Na pupula ai le malamalama. This is the belief, the Jewish belief. Whamai o le whetu le na o le malamalama le na pupula le whale o mātua mose. O le malamalama na create le atua mai le amatanga. The same light. When God released the word, there was light. When Moses was born, there was light. I told you, Lord, tanga te tapeina le malamalama o lona tina. Ina wa tua yo kapeta le tama I tono le aktukome. O ina loka na le mawhaiai. Na loka mai le malamalama mai mato tangata. Ai tatala le malamalama I le atua. No oi lunga le maunga Sinai. Amene. Paua le tangata soifua na pupula o na mata. Folinga peo folinga o le atua. Aisha, na tia le tangata ona le fefe. Ai te tatala I le atua I lunga le maunga Sinai. Ona o lana whengainga. Are you a covenant person? Welcome him. Welcome him into your life. Oh, hallelujah. Wala ba na tala mo ni tayo.
Tele me te fia fa so I limit le time. Au te fai te fo ilanga wa vela no fa. A le tua ia malona nenea, malona sosia, malona tamau ainga. Ele ongi le fa so. Ono le maftanga mal tangata lea. Maftanga maia. Lau te talo ale le telo taimi. So se taimi o to tuli ai, so se taimi o te tala noai, o lau te talo ale a whaifi au, awana ingalo. Le tua wha o ala ngangana. Wha te mau ai ina o lo mafau fau. Fe so tai mai mo lo mutu, mo lo lau whaiva. Tango e turn lo lau whaiva, ile mea te manao anga iai. This is my prayer every single day. I want to wonge fa soa la upu. I want to yonge lo mafo fawe abela wa fionga. Langa wa uloa lo lele. Amen. Fata tai. Fata tai le te talo na fai mau te talo. E te me tau su e sau launga. Fau basoloi launga le langi mo oi. Pawana te mina utu waire kate, utu al sawa suau, ina wale aise kate. Pamai tana le fine, amai se se famela tama, mam, wa uma. E fua al sawa le suau o mai le langi, le emptiness o lo loto. If you're longing for it, if you desire for it, stagnation is not the answer. Stagnation means you're limited God to move. O le meta o le stagnation o ingo ele fene nga yoi wa tu wa fa pea. E te fia inu le mawhailo lima na apa. Wa fia inu le mawhailo ngutu sa itulau o na whaamanga. Aisa, lana mena na keeping o ma le reach out ile atua. Perception is your mind. Allow God. Fatanga le atua. Tamai le fainta. Ele faingata. O lau ngā nuenga fo I le li e mātou te le amoina ni whaingata. Nanga wa umona e tau ave, o lau ngā nuenga, o lau whi au, le a towhainai o mātou o langa, mātou te au ona iai. Pamulumole le tai au nganga pa ia. Se e te ave I mātou le no fuanga. Te ave a mātou I oile no whanga I ke tamane. Se o mātou waba ai lo loto ia I lau whinaunga na e whinau ai malo tama. Ono le mamafo le avenga le tangata soifua. Te titi a e whawhiti. Ai ole whamalosi mai o lo tama I a te oe. Na e mawhai ai. Le tuta ngata la tangi mai ele ai. Le tuta ngata la tangi mai fiola. A le leo oia nganga pa ia lo la nonga tolo le li o a ule nei. Fai alo finangalo. Don't silence the voice of the Spirit. Awe te whatapula aina mai whawhile muina. Le leo le nganga pa ia tonu ia te oe na tala noa. There's no limitation. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ame tele tula ia masike yo lima ya tamata yaone. Mighty God, we worship you. Oh.
Timna na ye se baba itasi mai al tayaone. Ile tuse eskeru. Tau belo sumalvalu. Ezekiel chapter 28. Lo yele tala e fata tau le angelu fa malumalu. An anointed cherub. Tu sol serafile por kerupile fa malumalu. O lo la e le viinga. O Lucifer. Ilumata ubelusu malvalu tu se eskielu oasum mataya oma. Every day he is called, Lucifer is called the morning star. Or if it tu pupulo le tayao. Aona tatala le nguto Lucifer. When he opened his mouth, sawa fafo mo Bible organs. Sawa fafo me faili. And all the angels in heaven bow and worship the Almighty God. O le teime te tala ele fo fonga le tangata le Lucifer. E hifo angelu mavivi. I lelo a fio le no fuali. Ai le hifo. O le mata. Every single day. Then finally one morning, Lucifer, or the upura eskielu, God created all the Bible organs in tonu o tangata leo Lucifer. So every time he opened his mouth, e whaalongoina le sound o mea, all the instruments, ona kongeki le male worship angelu, and they bow before their master. Then finally one morning, Lucifer came, do the same thing. He was so shocked. When the Lord God sits on the throne, by the praise and worship team, le países se avamoi. Ya umar kako mafkanga ufa penga onga ka o mave. My tell my ina over ailus fellow tayaune, and I worship angelu. He saw something coming out from the Father. He saw a figure. They over ai a yai le si la le sau by ton. Another person. Wakei. O le upo Yesu, o a umale tama tasi. O ile whaangaile upertania penetrates. No winga wa tasi la ua, tasi le loto, tasi le manatu, tasi le tino. Wa fate ia la Lucifer, le vai atu. Wa sau mai fafo le tama. Tangata lona lua. Olonalo. He never experienced that God has a son. Ele ilo Lucifer e ese alo le atua. Tau temi uma va Lucifer na le atua la fio no fuali. O ila na sawa lo fafo na ilo Lucifer ele oia. All the glory belongs to this person. All the honor belongs to this person, the second person of the Trinity. Tangatalono lua la ingatua. O Yesu. Amen. O ina rebel la no loto. O ina fa penana te e no loto ile atua. Nangalo na mafofau o ia. But God has secrets only Him knows. Na ole tua ye me lilo na oia fo ina silsila mai ia malama mai tau na le tau ale na faile langi na tuli esero malusfero on was ele fa mawalunga lo no loto, so he was cast out of heaven. Ilana sau
Sau destroy the worship that belongs to God. Sau whaleanga melea. Nangai loa lus fellow. O le mele le mana o ai. A le wa whao le tangata ingoia Yesu. Amen. Wa ai le whao so songa le tupulunga le maunga. Luka lam tau pe wha. Actually, the war between God and Lucifer starts from the beginning. Before there was a beginning, ai le yaisi amatanga sa yai le atua. Amen. Before the beginning of everything, God exists. Sa soifua le atua. Alela wa vai atu le wa ngai mai le tangata lea. Fa mai tala loko le ai se mena fire e o ia foi o le atua. Le lawa wa ai lus felo ona matse le mele. Ai ele mele ilo lus felo. Tangata tolu la lea. Amen. The third person of the Trinity. Ele va ai mata lus felo. He only saw the glory of God, but he never set eyes on the person of the Holy Spirit. Leva ai ona mata. Amen. A chelo me mali. Ai fecha wina luka fa. E fa so songa Yesu o upu ia lo yai. Ifo mai ata. Worship. Worship. Ifo mai ata. Ono wabatuli ata me umana. I will give you all this and the glory. Ifo mai worship was the issue. Ilungo le maunga of temptation. Issue le only worship. I'll tell you Yesu, worship only belongs to God. Ele fao e se sila vi inga o le mea a le atua. Hallelujah. O le vi inga o le mea a le atua. Ele mo se tangata. Pamailo Yesu. Peteru manea lo poto. Ioane manea lo watamai. Toma manea lo falongo. Faso solo me aleo so. Ae. Lo yeira le upo ina ae. But e yai le si le a fio mai. O le mea alofa le alo utama. Mo o tau le kalesia. Not just for one person. Mo o tau le kalesia. Le tangata la lea. E le iwa aie mata lus felo. A lewa. Le tu mo oe. Taso mai li lau sunga. O le tu mo oe. O le upo comforter. Paracleto. Meaning walk alongside. That's somebody. Etele alu atu uya. Somebody. Etele alu atu uya. Waialu ono lo poto. Waialu wa falongolango lo watamai. Waialu ana oi alatu waia. Ale purpose lo sawaia. E accompany oi. Sau oia accompany oi. A facilisa si a tapo te lo ferretti on vatulei. Se fa mtala la ferretti. Alu au tala te mina o ngai ferretti pa inga amata mela au tala alu umi uma. Facili la ya tise po la seta. If I love. If I love. If fie boya a la fa ya kala kis. Ele uma le fa me melo al tangatele. Ilona tolua. O tele lo la ferretti. O oiloina. I know something of him, but I don't know him. She knew him. Eloi oi au tele loa. Na se vaenga o te malamala mai au tise la ka oko malikusi ka ai. E winga lo langa fai au.
Papena uma le ministry le nganga pa ia. E leko le tātou lo Yesu. E leko tātou mawhawhau whamatala le tangata lea. Ai whatanga ina la lena whio mai. Se I tala noa ia te oe. Ma e tali ma loa le tangata lea. Oh, hallelujah. Ele uma. Ele uma. Ele uma. Waymaker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, waymaker, miracle worker, yes, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. E matautia le atua. E le lei le atua. Sili sili ese le atua. E whaamaoni le atua. E le fo I fua upua le atua. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Tātou alala mai whaftai. Mai saupati mo le au I nei tai ao. Hallelujah. Tai atu I le team. Mai New Zealand, ma Australia, mo le pespeseina o viinga o le atua. Asili le nganga whaftai. Ono le upu a oina ma le upu fola I le nei tai ao e ana au auna. Ngā te lea ia a tai whapenana tātou aia foi le tātou tama ia o whapenana tu mau pea lona malosi le tino. E te le atua lea tātou te au auna iai lofa Tunoa. E le tutuli foi talinga o le atua lea tātou te au auna iai. E le pupu foi ona a ao peha tātou wala au atu ia te ia. Nganga whaftai nā nei tai ao, mori antuai, nganga whaftai e tusa ma le tātou maafutanga. Nei foi tai ao ia le atua I le whasoa. Mātango fie, pe lanu ai, ia me alofa le atua o lo whapena na tufa ia te utou. I lea taimi ma lea taimi. Praise the Lord, hallelujah. Whamanuia le atua, ia te utou whamanuia le atua I si tātou tamate tai, mai se foi senga o toi ina, whawhengainga mo lantou wharitua, lau whainga luenga tu tofi, whapena o na tātou mori mawina, whai foi o na tātou ngā lulue fantasi, ia awas o tātou ai, pei ona tātou tu ua ai o tātou ekalesia mo tātou ainga I nei mai taimi. Toi whamanatu atu,
whaamole mole le tātou whontanga, tautua nā man tātou mawhtanga. O semina le na o whaifi au, semina mo o tātou o malama, le Alofa Tunoa ia taitai mai sa wō, a le make it mai le tai au, ia lo iaia tātou mawhtanga le awhiawhi, mo le mau I sianganga, ina tātou toi fōi o tātou ainga mo tātou awhianga, au e manu ina sianganga mo le atua malona whingalo. Nā nei tātou mawhtanga I le ono I le awhiawhi o le mawhtanga le tupulanga talavou, ia au talavou, ia tautua nā e participate uma tātou nā nei, ia e mai se fōi le tātou mawhtanga, tātou whonatanga aua ne I misia, se pō, se ao, mō tūlanga uma le tātou mawhtanga, ia o nai wholanga nā mo I tātou nā nei, I le ono le awhiawhi, ia o le mawhtanga le take over le youth, ia po le au talavou, ia te tonu fau tā pena fau ia le youth, ia nisi whawhiawhianga mātanga o fie, ia ma nisi items māneia, sala ilua ma palauli, ia a yaingi me o kokoe, ia whaasau umangangei, amene. I New Zealand ma Australia, whaasau umangangei wai, a umingangei, ia o ia taluai o le tā pena mai I le sunga ngā opu malana whawhiwhianga nā nei, ia a mai sau pāti vi ai le tua. Ia ai a whai te le sauni, le sauni ia e tau au talvou, ia au mai mauar kaimi. Ai a sauni sauna nei, ia whapena na whamunui ai se loto mo le tātou mawhtanga, ia tātou ave I le tua le nei aso, pena na whātau nuu le whamoe moe mo le tupulanga talavou nā nei. Ia whaamalilia atu, ele ai ase tātou tau mawhtanga le teimi nei. O loo whapena na tu inātu pēr le awanoa ia tau te o ai e sā ili le mea fia tau sami ele tangata ia. Ia mōlona ia soifua mālolo ina. Amene. Ia amalia atu fo I le sunga il taitai ia wa wa ngalo na whailo le sunga te ina Samoa, ia por sunga le teu tupe. Ia e whatau mai ni tātou wili, ia le ke langala wa langonga mai le sunga le teu tupe. Ia la te se su mai nā nei, ia wa lainga tofu ale au pese maleiri. Ia manuia tele le atua, ia te tātou whaftai ta mai le nei tai au, whaftai le upu na mātou whaalongolongo ai, ne ngātai ai sunga I whawhengainga, ia au lau au na tai fo ia tu le viinga ia te oe la mātou tu ua le ie mātou o atu I o mātou ainga tuli loina I mātou I o Alofa atu mawina pēr le malosi isi o mātou tamata I tai ai maisi o le usunga fono le Alofa Tunoa maia le amata mua se I o atu I le whai wina o nei vai asu fo ia tu la I o le viinga ia te oe and everybody shout. Everybody shout. Amen and amen. Whaftai. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Oh yeah. You've got times and seasons in your hands.
to the end. There's no place for argument. Oh, you are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You got times and seasons in your hands. Oh, You called for light out of darkness. You don't need a man to be the you God. need no other man. But in your mercy, In your mercy, hold on to your own. You are a God from beginning to the end. Hallelujah. There's no place for argument. oh, you are God all by yourself. Jesus, you are a God. You are God. You're the El Shaddai. You're the Elohim. You're the Alpha and Omega. For argument, you are God all by yourself. You are God. Beginning to the end. Death could not hold you in the grave. You are God all by yourself. Jehovah Shammah.